Welcome back, beautiful people. Manipuri story collection na listeners mayambu amukka hanna channel asida taram nokcheri. Channel asina hek hugdorakpadagi mayamgi thamoibu sumat pangamba wari kaya ama khut thabirakduna khudol tamjakraba matung thoidok hendokna yamna sangna introduction pirudragasu mayamna khangnaraba writer amagi wari ni nasi channel asina puduna lakcharibasi. Leisere mayamgi damakta Manipuri story collection gi mapan suba khudol oina one of the latest hit series of Arun Shamurai latpam Cheithengdugi Cheinakhol. Hauzik wari si hauzarage mayam punna taminarsi. Thouba iruzaba loiraduna washroom dagi isai ngangnangduna munda nungaina thulai. Phamungda leiriba darutananba magi fido phat laukhatuna sasat sesili. Mingsilda tariba masagi maithongdu yengzaduna momonoi. Thoubana aise sakti fasana fasabazani. Murum solaga nakanda leiriba koktainaba jeldu paikhatuna khubakta khara haplaga masamdomo khosim semli. Nakandagi mama santina pui khreda ibungo nayamba lawba chatpabu aduyam keba haunabro nupi unaba chatpadu ngairine. Thouba samsemba loraga tawalda makhutu taithoi. Table la leiriba rose bowl du pairaga manam kanna nami. Thoubana nuksireda manam side sor sa ang nohontai. Ima nang khangponde da akhoi tamosina tansa da numit amada hek thorai atai matamda thorok yada dawna ni ituga program lei tamo loramaga chaludoini. Santi nokmi aina khallini khuke chumde mayam balawa chapabu leiyo kahiyo hai hatu chakano tamna ingna chalu ko. Thoubana hoi palemi ma se manam nambiro ai thokna ba tawrage. Santina machabu manam nambiduna Thoubagi khudangda mayana tapna chikpi. Thoubana ima adude ai chalukige ko. Santina hoi chalo ngai ko table la leriba box di pudoiro. Thouba khongthang amani thanglambadagi chaplepi. Thoubana ihe maru oibasi amu kawrene masi yaudadi yaponte hairaga table la leriba box tu laukhali. Santina karino ne maduna mo. Thoubana hando cake ni thingsilakani. Santina karino ne nupi una chatpasi cake ka punarabo hojik matam sibo. Thoubana ima nang khangponte anniversary kaidune cake yaudadi magul lei ponte ngasine namo nupiga khangnakhiba chahi phaba numito. Thoubadu ngang-dana gari khamliba jaga du tamna thoroklaga gari du hangdoktuna cake tu mafam chana semlaga front seat tu da thamlami. Nakan oirapna lei chabul du amuk thammi. Thong namadu langsinduna nakan gi driver gi seat tu da thong hangdoktuna phamlami. Gate tu mamana hangdopiduna gari du thodorakle. Thouba lambida monda nungaina lai. Gari thongna Thoubana Leisna da call tawrami. Leisna na hello da. Thoubana how ai tamo pick up tawa chatli ko horen drop tawramaga direct nanakta laktoini ready da leijaramu he. Leisna na hoi ado akoi che phone tawri amda thamgi waiting da leire hairaga hall da thamkhre. Thoubana tanja chade moi mache sisu phone ga kakthalo adum hall da leisanu. Thouba gari sum thorpana airport yorakadore. Thoubana kainu masinu pisibo kari wari sari sanu ikreda phone thamkhre ni. Thoubana mu Leisna da call tawge tawbada tanja da mayambagi call lai. Thanelna Thouba nangbu yora abo ai baggage counter da leire ko. Thoubana yoksilaktore tamo. Thanelna fare la oduni hairaga phone thamkhre. Thouba gari du airport manungda thaujalai tanja da nongsu thili tarai akhak arau tawba horai. Thoubana as daw sidi patle he somda amadi ketha dana ngairamdoini pele da nongdamba. Thouba gari thanamaga arrival lomda lepaga lai. Thanelsu mapan thorai. Thoubana thanel bu ubada khut khatlaga kawi. Thanelsu taramale Thoubagi manakta changai. Thoubana tamo nongsu tamna tarai chalhorasi kansilaktrigai da. Thanelna ngakta ngaiko noina tai mangairi haibane amto unakige. Thouba yam ngakna ha asingba as iteba masak yengba tare ne nong sisu tanja chakhidre he. Thouba magi phone du lokthoi matai khara chathoklaga Leisna da phone tawi. Thoubana karino phone chatrisina network sisu ba. Somda Thanelsu magi nushina jabi nupidu lapna ure. Thanelna asida laene ba kai khufajano sibo
phone da khangnabadi tha hum sure video call da ubaduga asengwasiga thokna khena kreda as yam phajaba nupi sibu akhoi Manipur da su leiboire thanilna murum solinge nupi du manak tamna jangsilai tamo ai Leisna ni adom tamo thanil ni ko thanilna mane ai nangi tamo thanil ni se nangi pot khare lerapani haiduna khawma Leisna da pi Leisna na as leidrasu yabasida thank you tamo Leisna gi makhol do hairap tarak paduda call hanjin try toriba Thouba phat lei thorai tanja duda thanilna Thouba changau ni noina tema oidoi do mane khanu lao Leisna ma se ai gi hek pokmina ba inaw ni Thouba go bani Thouba pairam liba phone do leimai da khangta ta ki nongsu khangudana khangkan kansilai Leisna na Thouba da yenglaga hai ai Leisna Thouba khangboi keiboi tariba phone do khungatlaga pakhatna ha ai Thouba hairaga mamit ani do milu pirang I horei thanilna nongsu kansilai ne kamai tawne nang kanaga lakke ai thilamora bem Leisna na auto da lakpani tamo yani ai satin yauri auto da dum hankrage thanilna chai jani angang ai thilamage lao Thouba matai da chalo gari pa kai da torongge natai masu thilamage Thouba di uri ba thodok tuga tari ba wahi sing duga manga chap manare masa pumba tu chungkre machindagi tapna tamo somda hairaga no marak tuda tapna khong thangkre nolak tuda Thouba gi pirangsu maning tapna chenthare thanilna hey Thouba no marak tuda na ba tare ne matai da chalu yadro nangbo haima ain hariga se ta dine mase Leisna na magi satil duna thanilga tumina duna Thouba gi matung punni ilami thanilna ngasidi nongsisu romantic khoidi nangnaga satin tupiraga adusu ahan unaba numisida Leisna na aduni laisi suba irang yam kalli adu tamo nanong pasidi nongsida kaidorajano gamam chakrisina thanilna khangde aisu madi maching yam phatabani yam oksina khraba angangni handakti gyan yam tarena imana phone da hairine mangausu thikraba mana pangkiba pose fangdri phau ningai toribani bitningai dadi ani dusu wari sana na gari khamu phamdu yore thanilna loina chotlene nangbo gari do tamo thorage nang maning da phamoko Thouba na hairamlaga maning da kakhatkre thanilna leisina kanage boxina kaino cake ora malene se Thouba nang khar paro nangi oramgani haduna Thouba da pirami thanilna Leisna bu mamang da phamale aduga mana gari du tapna Thouba horei Thouba wangang de rose buldu makhuna kanna paisali tofong khangda mayambagi mamangda mapi takini haiba matagum khangjinduna wana chaina khangli Leisna su gari gi mingsel da yingi Thouba na tawriba mawongdu udaba nate gari khara thoroklaga lamhang macha ama nakanda sangtap macha ama ga leibudu Thouba na ure Thouba tapna tamo gari amta khambiyo ai sida thaba ama lei horen thengkani khara haibiramo imada thanilna nongga tabane pangtheng thengkanu ko hairaga matai oirabna nong thupa yaba jaga amada khamlaga Thouba gate tuga leiduga pairaga kumtharami thanil Thouba thamlamaga gari du thokre thanilna nupi unadoi oiramni asina nong si chotlini tawrise fare nupa machani ngamna ba tawjarani ado noido kaisampatni habidaine junction ga nangnarabo Leisna na naknai junction da khambiramo tamo somdana Thouba nong maraktuda lamhang machi du leiriba sangtap aduda phamduna makhol thokna kapli Thouba na o asira nungsiba masira nupi oibagi pukche ain uribase mangla taibagla ai khangdre nakanda leiriba cake happy box tapna hangdoi first anniversary Thouba and Leisna haina thai khanghaude Thouba na cake tu pulak paiduna laktana langki thangnaba mikupta rose bola dusu paikhatuna nong marak aduda laktana langki magi thamoida chakliba mai chak adu khama ngamdaduna akhol thokna lawrakhi aigi punsibu sanapot amagum sanabiramba Leisna nangbudi aina leba tharo aigi kari ira lebagi aswaba chaina asi ingonda ibiriba sanglaba chai amasi apangmani khanna sanabiramlaba nangi thamoidu aina ngasi kairiba sumna nangi su kaihangani Thouba kapna
Leisna makhoinigi haukraba warising ningsinglai. Thaubana kaigino nangna aina haiba sungya yadrise nang aibu nungsidaba male. Leisnana nupi ekhoise khompham ama hek soibada norokta tagadoribani. Nupi ekhoina pangbadagi nupi oibigi punsi kaya pikhamnagrabani. Nupa noina lobini hairaga leiminaraga handokpiramba kayani. Pumnamakse ai mitna ure nakongna tare. Aduna luhongdringai engonda kaimta hairakanu. Ai nungsiradi aina haiba yaw. Nungsidradi ngasimak aigi wakal thado. Thaubana Leisna ai lale. Phare ai nangna haiba yarage. Nangna yadaba wa amata ai hairaroi. Aisu punsida nupi kaya thingnarei. Nangumna gyan taba nangumna nungsiba amata thingnarakte. Aisu nang thingnarapadagi ahongba kaya laklai haiba ai khangi. Nang nongmata wari sadabada message thanadabada ai yam wai. Nungsiba karino khanglamdaba aise nangna nungsiba mayek sengna khangalle. Leisnana adudi nang yu thakpaduga to nangi marup tolen hoi jeki hoi punba yararoi moiga pullaga nang ngausinaba koiba langbadu ai pamde. Thaubana hoi ai nangna haiba khudimak yarage matam pumbada aigidama adum lebiyu ko Leisna. Nong khaglakpagi makholna Thauba gyan khanglaklai. Thauba kaplaga Leisna ai nangna haiba khudimak yaduna lakkibani ko aiga luna tinaramba marup phauba nangidama kaunadaba ngamkibani. Aduga ngasi aina uriba nangi matokse karino ai nangbudi waraudaba ngamdi. Numidangi pung 10 tare. Thanelga mamaga waiting room da phamduna Thauba halakpa ngairami. Tanjaduda gate thinbagi makhol tarei. Santina ibungo macha laaba male. Nongmata asumna thing halaktabani. Phone phange switch off lei masina. Thanelna ima ai gate hangonge. Thanel hawalaga main gate tu hanglami. Thanelna kaino na figaduna motliba yunam side. Hai Thauba nangbo kadai de leiruge. Phone duna kadai thamiba switch off leiriduna. Thauba tapna tamo asidi nanause thamoi kaire warau yadeko. Santina kaidore bungo nangna nangbu yuga thaktrabadai imana ngasi uriba matause karino imada hayo isagi pendabado. Thaubana ima tamo aibu amuta pothalu aigonda kaimta hairanu asi hairamlaga Thauba mai kar changkhre. Tanjaduda Thanilgi phone du ring lai yenglubada Leisna gi orami. Thanilsu mai kada prop changrutuna Leisna gi call du paikhatli. Thanilna hello tumba changlabona. Leisna na change adu hairamge tawni ado nanaw pa halakte haido laabo. Thanilna hale kaidobo yawrabano khangde fazana ngawrga lai haujikangi angangsi gyan tadre tawise. Leisna na kaisu khalunuda angangsu natrabadubu nungaitaba khara leiramni tamu matha sabiyu haide nungaina pothabiro angang laadi aisu tumage ko nungsiba. Thanilna tuma good night love you. Leisna na love you too. Phone du thamnakre. Leisna mathanta sole aibudi waroganu Thauba warofam di thokte matamgi chatnabini masidi nangna tambibani. Asi hairaga Leisna maithongda mumon noklaga hijabtu chingkatlaga hipthakre. Ayuki pung 4 makhairom tare. Thauba mikap thorai. Pung yenglubada 4 makhai taramle. Thaubana ihe pung sidi ayorene thabak chatpa thingkredana. Leisna di hawatlamlani phone amta tawge. Thaubana magi mobile du thirei. Adubu thangnaba mikupta gyan khangta tarai. Khangaude mitlu pirang ihorei. Makhutna tarakliba mapi kharadu ethoklaga hawatle. Bathroom da changduna brush tawre. Iru mai thajaraga phi se chenduna office kanaba thorai. Santina atomba nangi chakop salaga thanamabani chathokla chalo thabakto. Thaubana ima ai office ki canteen da charage yarani hairaga magi gari du thauduna office da lae. Office yorduna Thauba mai cabin da ungduna phamle. Masadu thabak thoningbaga amta phawdre. Table mathakta ningthina frame chalaga thamniba Leisna gi photo do urei. Ningsinglai makhoini gi haukraba matamdo. Thaubana se ngarang tolo phangbagi nangi phone yadre haido lerakpani nang iPhone yam pamjai haibaduda XS tuni pambre yengo. Leisna na as ikai kreda thank you pirabani na laurage pami pamde hairaro
Ado phone pirena karan turan tawge ga haradi phone sinangsu pulap kairi khang. Thouba nongfet tawna. Haire he wangang bade singkreda haisingbi. Phone da nate nana pamni kay loina naning tungan ni aina. Leisna yam oinana asingba nungsikreda aigi nupase sidabu aina kamaina nangbu thadolaga atopada laidoino. Khangaudana Thoubagi office ki kagi thongdu thilai. Thouba gyan khalalai. Mai thong momon nokjaramba Thoubadu pisum ani sukchilaga mamit chena usili. Makhut ani duna mamitu haifet noiraga thonglomda olaga. Chango yani. Rajena, sir, sigi file singse sir na sign amta tawbiyo haina sir Dheeraj na pirakpani. Thoubana, Tarajen, thanamu, ay tawrage. Rajena, sir bu kay dawrage, nasangamdrabo, mit ka ingangang le, may thongdu imak magsilisibo. Thoubana, Tarajen, thoo yare, wa makhatarano. Rajen, yam pakat na, sorry sir, thoksarage. Rajen su thokre. Thoubana, Leisna gi photo frame adu paikhatli. Nupi, aibu asuk yam thajanba, asuk yam thina sanabiramba. Nang aise kanano khangdraba male, khangan batare. Thoubana photo frame adu dustbin da laktana langki. Sor sang no hontaraga file sing adu tapna phakpa howi. Somdana Leisna mayumda chatkani haiduna kanna loisali. Leisna Kaisampata mandom chagi manakta leibani. Mayumdi Imphaldagi khara haithaba lam amadagini. Memsana, "Hai, Leisna, nangbu yumda kumni haibadaine chatoribra?" Leisnana, "Hoi nomsa chatoine. Angangsu 12 loirabanina kai tamsige kadaida chatningi hanglugi khanbani." Memsana, "Hango tamningbadu tamansi. Aisu leiri nathandana yumpu base nangsu warangani haiba khangi." Leisnana, "Indomsa wadeda kaigi wajarudoino. Senjau paiba inakara khunba nupadu leridudi." Anidu makhol hauna nokmini. Memsana, "Yengoi, Leisna, nang haina singna chatluko. Thouba hariba nupa majadu mi phattabani. Nangbu amuk timsinnarakani." Leisnana, "Chuhe indomsa, aise Leisna. Moigumba kayasidi khudomi matonda. Mayambane aina khangnarise. Engonda pangtharibane adusu. Manang nupana kaidongni. Aina wa matang haibada mayumdu mathak makha ondoini. Sakta chuda aibu kari watke. Nakanda leiriba mingselduda onsilaga. Indomsa, aibu yam thirabo." Memsana, Thide, isabu lambab abidaba kanasu leite. Film ga kumadi bala somana hatke harakani." Leisnana, "Kaigi moina idea hatke haidoiba." Memsana, "Ho moi film kumba phangdre nangna loina kansin khrena." Anidu thawai taana nokminai. Memsana, "Fare, loisaliro, nang kaka thilanaba." Makhurana Leisnabu parking bok thindok pirakle. Parking dagi gari phaduna Leisna mayum yorakle. Miyamana, "Ichala edana may oki ge ngaiko. Hai, Ningthem, nache lae, charuga makhekadu purao." Ningthemna, "Hoi ima purage." Ningthemna charu kharaga maiga thaduna Leisnabu may oklaga changlai. Leisnana, "Ima, akhoi chedi." Miyamana, "Phamungda leirambani, amuk anaba haudana leire. Nangondaga imana haidrabani, pakhatkini haina." Leisnana, "Ima asima, adugumbadudi losilaga nachase hatoge hairo. Kaino khangdemi, hidaka chang naina pijadrabo ima." Miyamana, "Pijay, imane chang yam naina pijay. Doctor na haridudi wakhal nungaitradi adum horkani amuk phakini na. Ima sune phangliba pension kharasina magi hidak su leiriba imungi makup matasu honaribani ne. Waini he. Nangonda haibasu ima ngamde. Nangna nopasigi phegak phaina puribanina." Leisnana, "Yare, kaisu khaluranu. Aisu huiraroi, luhongladawni ima." Miyamana, "Nang masu hauraba, wari ngaisda karaide pisana hongdorige. Napaduda leijaramadi phaba." Leisnana, "Ima, pabungdo amuk palaanu. Kauthopa tamlibani aisu. Kaidobagi ima wahandoino. Nayano pade achangu paisa khai lawni. Imana sigi tinghalo." Miyama yam ngakna, "Hai, tawnu kona. Imphaalda leibadagi yam ngamlamene masidia." Leisnana, "Ho tusona hingba yadre hojikti. Angamba setana chaba matamni. Nachanopi ahanse yengo yam sonjabido. Hojikti kai sare." Miyamana, "Yengoi machinse. Masibu ai icha Leisna duniko." Leisna machi kar changlai. Langlena, "Now, nang lairo. Phamo, iche se
wari ma ige tawrambane. Leisnana, karino nangna nasamga iten tingi kaktalamiduna. Nangama wari idana leiroko. Kaibu haiduno khangdre. Hairasu lawde. Gyan tana leynaba haire yade. Adunane aina Imphaalda leithoise. Noi miyamse yengingdrena. Ningthengmi khalaga laibani aisu. Langlena, as yam langanu. Kokse wakal thokdre. Nupa amaga nupi amaga yam nungsinabay wari ni iduise. Leisnana, ho ihoro nang warido Facebook da ay hapige. Ngang duna Leisnado machi kadagi thokre. Aduga ningthengmi manakta amuk lai. Leisnana, bungo nang makhasi general line adum tamthake haibra natraga professional course ama changge haibro. Ningthemna, iche ay makhasi MBBS try tawkige. Adu che ahanba thabase khalaktrasu mathangda thabada khannaba coaching amadi tawni. Leisnana, fare nangnabu nasagi arepa wakhal leizaradi indom chahoida nangsu aiga punna leirurasi coaching su yawnaba ichena phanaba singani. Ningthem yam harauna hoi je ado punna chatminakhraje ichega. Leisnana, hoi hayengdo ayuk nganna chatlasi ngasidi chesida leige. Tanjaduda Thanilgi phone lai. Leisnana, bungo che wari ngakta sanage nang tho ai nang kasida ngakta hipke ko. Ningthemna, hoi je hairamlaga Ningthemdu thokre. Leisnana Thanilgi phone du paikhatli. Thanilna, nangbu yorabo? Leisnana, yore hojikda. Thanilna, yoraga hairakani haina aidi ngasai wana ngairina aduga karim hairakteba. Leisnana, yauda ngairi haiba nupa nangbo nupana sau langbase aidi hainade ko. Abok masa ngamde haidudi imaga aiga aboki manakta chatpani. Nasidi leirani hayeng ayuk laagi. Thanilna, as aidi nang halaga unagi khalingai sida ngarangsu phajabana sakto pena yingjaba phangaude. Leisnana, khaibira noi bungo aduk kuina nakta phamidubu. Thanilna, phamasu gari aina thauridudi lambida yeng thaurini nangonda yengbuga ikaidani yengdre angangsu maningda phambaga. Leisnana, hoi yazare yam nungsibiba saranu nupase aidi tasengna ki nupibu nungsiba sasinaraga kona hondokpiramgadra khanbada adubu tamodi yam kai tamobu aini yam thajaye. Thanilna, aidi punsigi ahanba thengnaba nupisu nangni aina ahanba nungsijabasu nangni. Leisna, matam kuina lairik khaktaga marup oiduna lakpa aigi punsise nangga thengnarubadagi nungsiba karino mayek sengna khangle. Nangna aibu hondokpiramnadi ai ngawgadaba male. Leisnana, aisu tamobu yam nungsi adubu miyoibagi punsi tamba ngamba nate nupi oibagi mapokni kanakumbana aibu pharaga chenbiradi kamdauba. Thanilna, nasana yadadi ai nangbu lawba ngamgani aduga nangbu phariba midusu ai hatpa ngamgadaba male. Leisnana, tamo aibu mapok khudingi thadokpignuko ai tamobu thamoi sengna nungsi. Thanilna, thadokloyi. Tanjaduda memana Leisnabu kaurai. Ibema, Leisna, nangbu tabro amta lawo. Leisnana, ima tare. Tamo imana kaurai amta thamge ko. Thanilna, hoi thamo horen phone tawpa kaunuko. Leisna call du thamkre. Leisnana, ima asisuba asaina kauke haidi phone se thamningabani acting tobada kaya do ware. Leisna nganggana mamai manakti lai. Leisnana, hoi ima kaidorage? Mema yam pakhatna kaino nang begda nongma yauriside. Hai Leisna, nang naharo yaurbo? Leisnana, ho namana cha hatongena puraiba kaino khangde mi nupina aise isangak thokjanaba license ganni police na urasu karim hairoi ekoi gi staff sing loina paine ima pakhatpiyo haide ko nacha se farasu phatrasu ukil ne ukil mi amana kanana khangye imadi lawai gi samga chap yumkhre Imphal da lei hairaga naharo yaurabra khalini. Leisnana, bhab adum sagatana leiroko imung se aiga leiramdraba loire haibidi haini loire haisini mi oina pokladi ko khra khantana se sampanglaga leiraga mina sizinabigedani hausi matamda ima angamba mullaga chaw haiba matamduni nang namina uraba natro pharese chak to hauna thongdoro lamabane ai memana imadine chamna hingjaba punsisina pamse kanadasu kaizarude afangba khara charaga siba ngai haibaduni asi haramlaga mema chakhomda changkhre.
Somda Thoubagi office da lunch break matamni. Sauninglabasu, pendrabasu, chak lamba kaubanina, Thouba canteen da chanaba khara lauduna, tapna chanaba khara honari. Nakandagi Surasna, Kaidore bhai, nasaidagi nasadu inunungaitana ui. Thabak chinbagi aisu changpa ngamdre. Haujikta nang thirapani kaidobo yawgi hangena. Thouba haifet Surasda yengi. Khangaude mapi amani chenthara'i. Wadi ngangba ngamdre. Suras hawatuna Thoubagi lengjumda makhut nama thamlaga tapna hairi. Kaidore nang bhai, sengna hayo. Thouba Suraski makhutu kanna paisilai. Kanna haibadi ngamda mi takhini khanna kapli hairi. Bhai, ai yamna ware. Surasna haifet mi yengnaga Thoubabu chingkhatli. Aduga makhut samduna mai kaada purae. Aduga thongdu lonsili. Thoubabu chokri amada phamalle. Aduga Surasu magi mamangda chokri ama thaduna phami. Surasna, kaino nana angang masadongna kapise. Ha, mina uraga karini khandorige. Sarse kapena hainan ge hairo. Ngarang de anniversary ni haina chatni hairamdai. Leisna kaidorage. Aingonda mayek singnam ta khangalo. Nangna adumna tauba ayamukta udri. Asuk kuina akhoi thabak tawminarapasida. Thoubana, aisu mangla taibangla khangdre bai. Ai mit pangna manglaknare. Nangsu khangliduni aina Leisnabu kyam nungsi haiba bai. Ai nangwanda natana aigi wari kanadu share tawdabani. Ngarangi thawdo pumba Thoubana Surasda lirami. Thoubana, sidabu aina nungaina leiba ngamgadra maro. Surasu nungaitana. As masu henmandra atayda sunataba nangi nayama maktada. Madi hana khangamoine. Haujiti kai sare. Amukta unaraga chamthokno bai. Yam henjina nganglubasu yaroi. Nayambana lana mukhankini. Luri nangi kese itaw. Adubu nui nayambadusu madu nupidu koheninde. Taptai ke kepi grani. Haujikan nupise yam ngameko. Masak asengba udrasu yamna chamba yamna phamba malu reidi. Adugadi maha oktabi gold digger nine. Farese nangsu hena khanjiluranu bai. Nasa soknabani. Nupibu mathandaro. Thoubana, bhai, ai ya pendi. Ai bu apangbani khanna mana chahi amase asuk laina sanarambasidi. Ai khanjiluraga ithatta siningba ba phore. Ai hausi phau thajadi. Mana tawrise karino haiba. Khanaba saunaba karisu leiti. Harau unaramdai phauba wari sanaramine bhai. Wahai amata hairaga thina chairamba oradi maichakse asi yoramlo. Ai mi hatpa ngamgadaba male bhai. Surasna Thoubabu themjinbirami. Numit nini humni haukhre. Nongmadi Leisna Thoubaga tanja chadana lambida thengnare. Thoubagi gari achawbaduna mamang thatlaga khamjili. Aduga garidagi Thouba kumtharai. Thoubana, ngaiko wangna khisi. Nang kari pendaba leibagino nangna engonda sanarimlibase ha. Leisnana aigi lambi thado ai chatke. Thoubana, aigi wahangi pakum piramdana nang chatkiba yaroi ngasidi. Leisnana, wahangdo nasana thanda hangjaw. Pakhomsu nathanda pijaw. Ai nanga kari mari thoknage. Matam khara khangnarame. Haujiti nang pamdre yare ko. Thouba khangsaw sawgatlami. Leisnagi khudang tap pharaga chingge tawi. Adu oredi nang asi losinba tare. Leisna araiba nupi nate. Makhutu kanthoklaga Thoubada khupakna thai. Aduga magi begtagi nongmaidu satoklaga Thoubada aim tawi. Leisnana, hey you, aise nupi ne. Nangna kushi tawba yani khandro. Nathwaido hingingladi aigi lambi thado. Usittaba sardana nupi atayda pangay yarasu engondadi madu yaro. Pamdre nungsidre nang kaidoge habano. Leisna makhongdu tapna handoklaga mafamdu thadoktuna hudakta chatkre. Thoubana, nang aina kaidoroke habado numit pena yengu. Nang nupi masani nungsidana aduk thabibagi wani. Challenge tarokladi kanana namge yengnaba tare. Let's see. Numidangi pung 6 tare. Leisna kaplaga Thanilda phone tawrei. Thanilna, kaidorage be nana kapido se tamoda hayo kanana kari hairage. Leisna kaplaga tamo ayam kire hujikan gi nupasingse nupi akhoibu kaisu leitana khalle. Ngasisu eni lambida chatlingai nupa amana aibu phage tawi. Magi gari da tingsinnabu honaye. Thanilna, ha kariya kanano aingonda masak maming hairo. Ai leiringaida nangi natunama sokpa yaroi. Aise kanano do masak khangange. Aigi nupida miing kana talaiba nupado makhong thudekene. Leisnana, aisu kanano karino do khangdi tamo
ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯄ ꯀꯨꯏꯔꯕꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯕꯤꯗꯕꯅꯤ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯃꯇꯥꯡ ꯆꯥꯕꯗ ꯇꯥꯃꯣꯗ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯥꯃꯣꯅ ꯃꯥꯒ ꯂꯝꯕꯥ ꯄꯥꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯊꯥꯖꯗꯦ ꯑꯩꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯇꯥꯃꯣꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯨ ꯗꯁꯥ ꯇꯥꯍꯟꯕ ꯄꯥꯝꯗꯤꯌꯦ ꯊꯥꯅꯤꯜꯅ ꯀꯞꯀꯅꯣ ꯕꯦꯝ ꯅꯪꯅ ꯀꯞꯄꯗꯣ ꯇꯥꯃꯣ ꯇꯥꯕ ꯋꯥꯏ ꯅꯪꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯐꯅꯕ ꯁꯤꯟꯒꯅꯤ ꯇꯥꯃꯣꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ PhD ꯂꯣꯏꯔꯦꯗꯅ MUꯗ ꯖꯣꯏꯟ ꯇꯧꯅꯕ ꯉꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤ ꯊꯥ ꯑꯃꯅꯤꯁꯤ ꯂꯩꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯥꯏꯅ ꯁꯣꯜꯕ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯔꯦꯗꯅ ꯂꯩꯁꯅꯥꯅ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯥꯃꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯕꯤꯅꯤ ꯊꯕꯛ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯅ ꯏꯃꯨꯡ ꯄꯨꯂꯞ ꯄꯨꯔꯤꯕꯅꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯅꯕ ꯄꯩꯁꯥꯁꯨ ꯂꯩꯖꯗꯦ ꯈꯜꯂꯨꯔꯒ ꯑꯩ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯕ ꯀꯤꯔꯕꯅꯤ ꯊꯥꯅꯤꯜꯅ ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯅꯪ ꯃꯊꯥ ꯁꯥꯕꯤꯌꯣ ꯍꯥꯏꯗꯦ ꯐꯔꯕꯁꯨ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩꯁꯦ ꯁꯦꯟꯖꯥꯎ ꯄꯥꯏꯕ ꯔꯥꯝꯙꯣꯟꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯍꯟꯅꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯇꯥꯃꯣꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯩꯁꯨ ꯋꯥꯍꯜꯂꯨ ꯑꯩꯅ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯄꯨꯊꯣꯛꯀꯅꯤꯌꯦ ꯂꯩꯁꯅꯥꯅ ꯇꯥꯃꯣ ꯑꯩ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯒꯗꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯇꯥꯃꯣꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯊꯥꯕꯤꯔꯛꯄꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩꯌꯦ ꯊꯥꯅꯤꯜꯅ ꯅꯁꯥꯗꯣ ꯌꯥꯝ ꯈꯟꯖꯤꯟꯒꯅꯨ ꯑꯣꯇꯣꯗ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯅꯪ ꯅꯊꯟꯗ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯅ ꯂꯧꯕꯁꯨ ꯊꯤꯟꯕꯁꯨ ꯇꯧꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯂꯩꯁꯅꯥꯅ ꯌꯥꯅꯤꯗ ꯇꯥꯃꯣ ꯑꯩ ꯑꯣꯇꯣꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯠꯆꯒꯦ ꯊꯥꯅꯤꯜꯅ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯉꯁꯤ ꯊꯣꯛꯏꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯇꯣ ꯑꯅꯤꯔꯛ ꯍꯟꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯊꯣꯛꯍꯟꯕ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯐꯅꯕꯅꯤ ꯌꯥꯗꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯀꯣ ꯂꯩꯁꯅꯥꯅ ꯐꯔꯦ ꯇꯥꯃꯣꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩ ꯌꯥꯔꯒꯦ ꯊꯥꯅꯤꯜꯅ ꯐꯔꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯣꯊꯥꯔꯣ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕ ꯂꯣꯏꯔꯀꯥꯟꯗ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯔꯛꯑꯣꯀꯣ ꯂꯩꯁꯅꯥꯅ ꯍꯣꯏ ꯇꯥꯃꯣ ꯐꯣꯟꯗꯨ ꯊꯝꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯃꯄꯤꯗꯨ ꯇꯩꯊꯣꯛꯏ ꯄꯤꯒꯁꯦ ꯀꯥꯏꯗꯩꯅꯣ ꯍꯦꯛꯇ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯄꯥꯝꯃꯨꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯊꯧꯕ ꯅꯪꯕꯨꯗꯤ ꯅꯌꯥꯝꯕ ꯊꯥꯅꯤꯜꯅ ꯀꯩꯗꯧꯍꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯅꯃꯤꯠ ꯄꯦꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯒ ꯁꯤꯡꯅꯕ ꯁꯥꯔꯗꯅ ꯅꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯅꯕꯦꯝꯃ ꯑꯩꯅ ꯅꯇꯩꯃ ꯑꯣꯏꯗꯣꯔꯤꯕꯅꯤ ꯄꯩꯁꯥ ꯄꯥꯏꯕꯗ ꯃꯃꯤꯡ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯔꯥꯝꯙꯣꯟꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯣꯄꯔꯇꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯡꯗ ꯄꯨꯂꯞ ꯈꯪꯉꯦꯗꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯔꯅꯤ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯃꯀꯦ ꯁꯦꯝꯂꯤ ꯑꯔꯩꯕ ꯃꯈꯩ ꯗ꯭ꯔꯦꯁꯤꯡ ꯇꯦꯕꯜ ꯃꯃꯥꯡꯗꯨꯗ ꯍꯩꯗꯣꯛꯂꯒ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯂꯤꯞꯁꯇꯤꯛ ꯑꯉꯥꯡꯕ ꯃꯆꯨꯗꯨ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯁꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯁꯤ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯦꯟꯅ ꯇꯨꯔꯅꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯉꯥꯎꯍꯟꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯒꯨꯟ ꯀꯌꯥꯃꯨꯛ ꯊꯧꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯄꯦꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯀꯦꯕ ꯌꯥꯕ ꯀꯦꯔꯕ ꯇꯨꯡꯗ ꯃꯁꯝꯗꯨ ꯋꯥꯡꯅ ꯄꯨꯡꯈꯠꯂꯤ ꯕ꯭ꯂꯦꯛ ꯂꯦꯗꯔ ꯖꯦꯀꯦꯠ ꯕ꯭ꯂꯦꯛ ꯄꯦꯟꯠꯁ ꯕ꯭ꯂꯦꯛ ꯕꯨꯠꯁ ꯑꯃ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯥꯛꯄ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯗ꯭ꯔꯦꯁ ꯑꯞ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯐꯖꯩ ꯑꯎꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯉꯥꯎꯔꯣꯏꯗꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯂꯩꯇꯦ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯥꯏꯠ ꯕꯦꯒ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯤ ꯕꯦꯒꯇꯨ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯂꯒ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯂꯩꯁꯅꯥꯅ ꯅꯣꯡꯃꯩꯗꯤ ꯌꯥꯎꯔꯦ ꯃꯁꯤꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯣꯇꯦꯛꯁꯟꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯄꯨꯡꯗꯤ ꯇꯥꯔꯤꯁꯦ ꯑꯩ ꯊꯣꯛꯅꯕ ꯇꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯦꯕꯜꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯕꯣꯛꯁ ꯑꯃꯨꯕꯗꯨ ꯎꯞꯁꯤꯜꯂꯒ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯀꯦꯕ ꯑꯃ ꯕꯨꯛ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯏꯝꯐꯥꯜꯗꯒꯤ ꯈꯤꯇꯪ ꯍꯥꯏꯊꯕ ꯖꯒꯥ ꯂꯝꯍꯥꯡꯍꯣꯏ ꯀꯩꯍꯣꯏ ꯂꯩꯕ ꯁꯥꯕ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯕꯤꯜꯗꯤꯡ ꯑꯃꯗꯅꯤ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯒꯥꯔꯤꯗꯒꯤ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯏ ꯂꯩꯁꯅꯥꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯒꯥꯔꯤꯗꯤ ꯈꯥꯝꯃꯤꯁꯦ ꯐꯔꯦ ꯍꯦꯛꯇ ꯌꯦꯡꯉꯨꯔꯒꯦ ꯕꯤꯜꯗꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯞꯅ ꯀꯥꯈꯠꯂꯝꯃꯤ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯄ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕ ꯊꯧꯕ ꯄꯣꯀꯦꯠꯇ ꯃꯈꯨꯠ ꯅꯥꯝꯃ ꯍꯨꯝꯂꯒ ꯅꯥꯝꯃꯅ ꯁꯤꯒꯔꯦꯠ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯛꯂꯤ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯎꯕꯗ ꯁꯤꯒꯔꯦꯠꯇꯨ ꯈꯔ ꯐꯠ ꯆꯤꯡꯂꯝꯂꯒ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯈ꯭ರೆ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯦꯜꯗ ꯃꯦꯁꯦꯖ ꯊꯥꯔꯛꯂꯒ ꯎꯅꯁꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯒꯤ ꯃꯔꯝꯅ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕꯗꯣ ꯍꯥꯏꯔꯣ ꯑꯩ ꯃꯇꯝ ꯂꯩꯇꯦ ꯅꯪ ꯑꯃ ꯍꯥꯠꯄꯒꯤ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯄ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩ ꯀꯔꯤ ꯑꯁꯣꯏꯕ ꯂꯩꯕꯒꯤꯅꯣ ꯈꯪꯅꯤꯡꯕꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯣꯡꯃꯩꯁꯤꯅ ꯀꯥꯞꯄ ꯌꯥꯔꯕꯅꯤ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯃꯣꯡ ꯍꯥꯗꯨꯅ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯔꯒ ꯊꯧꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯅꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯧꯕꯒꯤ ꯇꯥꯏꯗꯨ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯅꯛꯁꯤꯟꯅ ꯆꯤꯡꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯂꯩꯁꯅꯥꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯥꯟꯕ꯭ꯔꯅꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯪꯒꯨꯝꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯄꯥꯜꯂꯤꯕꯅꯤ ꯊꯧꯕ ꯂꯩꯁꯅꯥꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯑꯅꯤ ꯃꯤꯆꯥꯟꯅꯔꯦ ꯂꯩꯁꯅꯥꯅ ꯇꯞꯅ ꯊꯧꯕꯒꯤ ꯅꯥꯀꯣꯡꯗ ꯅꯛꯁꯤꯜꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯤꯕꯒꯦ ꯊꯧꯕꯅ ꯂꯩꯁꯅꯥꯕꯨ ꯈꯪꯏ ꯏꯟꯊꯣꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯨꯠ ꯅꯥꯝꯃꯅ ꯐꯥꯔꯒ ꯇꯨꯡꯗꯒꯤ ꯀꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯅꯥꯝꯃꯅ ꯅꯣꯡꯃꯩꯗꯨ ꯂꯩꯁꯅꯥꯒꯤ ꯀꯣꯛꯇ ꯅꯝꯃꯤ ꯊꯧꯕꯅ ꯈꯨꯗꯛꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯅ ꯁꯤꯅꯤꯡꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯝꯒꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯒ ꯁꯤꯒꯦꯔꯥ ꯑꯃ ꯈꯜꯂꯨ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯊꯧꯁꯥꯗꯦ ꯃꯀꯣꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯑꯣꯏꯅꯅ ꯊꯧꯕꯒꯤ ꯅꯥꯔꯨꯝ ꯃꯌꯥꯗ ꯅꯛꯁꯤꯜꯂꯒ ꯆꯤꯟꯕꯥꯟꯗꯨꯅ ꯈꯖꯥꯏꯗꯒꯤ ꯈꯤꯇꯪ ꯍꯥꯏꯊꯕ ꯈꯗꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯊꯦꯡꯖꯤꯜꯂꯤ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯊꯧꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯣꯏꯗ ꯈꯪꯅꯦꯠ ꯅꯦꯠꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯊꯧꯕ ꯅꯥꯕꯣꯏ ꯀꯩꯕꯣꯏ ꯍꯟꯗꯣꯛꯄꯗ ꯊꯧꯕꯗꯒꯤ ꯅꯣꯡꯃꯩꯗꯨ ꯂꯩꯁꯅꯥꯅ ꯃꯨꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯧꯕꯗ ꯑꯦꯝ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯂꯩꯁꯅꯥꯅ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯃꯨꯟꯕꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯂꯥꯏꯌꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯅꯪ ꯑꯩ ꯍꯥꯠꯂꯒ ꯄꯦꯜꯂꯗ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯛꯏꯁꯦ ꯄ꯭ꯂꯥꯟ ꯑꯃꯒꯅꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯪ ꯀꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯒꯦꯗꯣ ꯈꯪꯍꯜꯂꯒꯦ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯊꯧꯕ ꯂꯩꯁꯅꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯗꯣ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯦꯟ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯥꯔꯝꯗꯦ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯉꯤ
Amuksu nungsiruba kaubana mathamoy sontharai. Makhut anidu lonaraga api tana kaplai. Makhudu laimaida kuntharaga hairai. Leisna ai mit pangna maglaknare. Aina asuk nungsijaba nangna ulakliba ahongbasing ase karino aibu amukta bhab tahalo. Aibu olaga nangi kanaba karino hayo. Leisnana nongmaidu lokchinglami. Makholdu tabada Thouba maithong khangong hongi. Aduga mamit suklaga yenglei. Adubu Leisnana nongmaidu Thoubada pirei. Leisnana nang hana ai hatke ga halo natradi aina nang halapasu yai. Thouba makoka pungaw ngawre. Leisnana tawrise karino khanbada mathanta wahang makhal hangjari. Thoubana laudraba nongmaidu Leisnana building makhada langthakre. Leisnana nang ai hatpa ngamdraba natro yare ngasidagi nang aigi wakhal pura kawkhro aigi punsi lambida yelake khangano maduna nangi afaba oini masi haigena nangbu aina kawbani ai chatle wahaidu tabada wakhal phatharuraba Thouba asawbagi sakam amuk lagle khongthang amadi thangba horuraba Leisnabu khudang pairaga chingsanduna walda masadu namsili. Thouba yam sauna nang nupini aduk ungsibagi thabibani ngasidi nang ningdaba lining horo ichininauda pet lawba nupi nang amana sanaba yabra na thwaisi logani aduga nangi ijat pusu. Leisna nanthoknabu honai thado aina thado haidi thado haina lawi. Thouba yam uksitaba mongda noktuna tapna hairi khara kana lawkho ngasidi nangi numit surabani. Leisna su hande makoktuna Thoubagi kokta khangai yesilaga Thoubagi mamaida matin sichalami. Leisna na hai sa oktaba nangumana aigi isi puting sinaba ngamgadra nongthakta natil sitlaga namaida tai habado kawdaba phai. Asawbana kham thinglaba Thouba Leisnabu khupakna tharaga floor mathakta inthurami. Tanjaduda police lakpagi siren makhon tarai. Leisnana laurai makhol si tabra aina police kawkhrabani lao izat mangalu lao hadu lao. Thouba handakti police gari makhol tabaduda Leisnabu khundoklamaga chenthokre. Leisna mathaktagi tapna kumtharai. Building adugi manakna khamlamiba police gari adudagi inspector loya kumtharaklaga Leisnagi manakta chensilai. Pungkhragi mamangda Leisna Thouba unaba laktringaida loyaga phone da wari sanarami. Leisnana da loya aigi mating amata pangdaba yadabani sangdiga haiba yaroi haisini. Loyana nangna haibada yadaba kari yaurage ainabo nahan nangna hairaba plan dugi matanglo. Leisnana hoi mane ngasidi ai maga unaruge aduna khudong thiba tholakpa yai. Daloya nang lakpiyu ai pung amada haikibani airport agi haitharo aduga maitramdane ai location do text torage. Loyana adugi oire ai soidana lakani nang kari mwagano. Leisnana thank you Daloya ado madi phaba yadabane noina thingnarasu chelanko phaganu ko. Loyana hoi checksina chalo yam haina singna honau ko. Asumna Loyaga Leisnaga plan sinaduna Thoubabu phadre. Leisna tholapa ubada Loya chensilaktuna Leisna kaidore mana phrambro. Leisnana ai kisu tawdi Daloya aina pambaduma pangthokle. Loyana lao ai thinbiramage hai Brazen noi asomi gari da pulap phongkro ai angang thiluge yum phawda. Leisna tapna Daloya ngasi dana matam chana laamdrabadi aigi punsi lorambasu yai. Loyana ai wa yam nganginde tumi leiro. Loyana Leisnabu yum phawba drop tawbirame. Numidangi pung tare tare Thouba thong hanglaga imungda tapna changlai. Thanelna ai nangbu halakpa ngairine teresta kakhalo babai ma tabada warise phasade. Thanelna adumna hairapaduda Thouba ingangai wakhaldu charangnare kari leirabano madudadi khangdoklage khanna mayambagi matung inarami. Anidu mathakta yaure. Thoubana tamo kai leirage. Thanelna nang asi kadade chale. Thoubana o ai bhab tare Leisna gira tamo. Thanelna mane Leisna do natai mane khangna nang yenglibu mi yengdo thado natradi ichilinaw kya nungaina naroi. Thouba yam warauna tamo nang mase kanano karino mayek sengna khanglabra. Thanelna khange mayek sengna madu nangna takadaba nate. Thoubana tamo aina harise munna tabiyu maga iga khangnaba chahi pharabane. Tamo lakpa numito
ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯑꯦꯅꯤꯚꯔꯁꯔꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯥꯃꯣ ꯃꯥꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯁꯤꯜꯂꯒ ꯏꯌꯥꯝꯕꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯪꯅꯗꯨꯅ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎꯕꯨ ꯑꯄꯪꯕ ꯁꯤꯕꯅꯤ ꯊꯥꯅꯤꯜꯅ ꯌꯥꯔꯦ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯅꯨ ꯊꯧꯕ ꯑꯩ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯕꯖꯥꯠꯅꯤ ꯅꯪꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯔꯦꯝꯈꯥꯛꯀꯤ ꯏꯅꯥꯎꯅꯤ ꯈꯜꯂꯒ ꯉꯥꯛꯄꯤꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯊꯧꯕꯅ ꯇꯥꯃꯣ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯁꯦ ꯇꯥꯕꯤꯌꯨ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯑꯍꯦꯟꯕ ꯄꯥꯝꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯒꯤ ꯃꯔꯜ ꯂꯧꯊꯣꯛꯄ ꯑꯣꯛꯇꯕꯤꯅꯤ ꯑꯣꯛꯇꯕꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯊꯥꯅꯤꯜꯅ ꯊꯧꯕꯕꯨ ꯈꯨꯄꯥꯛꯅ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯊꯥꯅꯤꯜꯅ ꯅꯣꯟꯁꯦꯟꯁ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯊꯛꯁꯤ ꯈꯥꯁꯤ ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯃꯇꯩ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯗꯕ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯅꯪꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯕ꯭ꯂꯦꯛꯃꯦꯜ ꯇꯧꯔꯒ ꯐꯥꯅꯕ ꯁꯤꯟꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯊꯧꯕ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕꯅ ꯈꯝ ꯊꯦꯡꯂꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯐꯣꯟꯗ ꯂꯩꯁꯅꯥꯅ ꯊꯥꯅꯤꯜꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯊꯥꯅꯤꯜꯅ ꯊꯧꯕꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯀꯞꯂꯒ ꯇꯥꯃꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯋꯥꯍꯩꯁꯦ ꯏꯆꯤꯟꯁꯤꯅ ꯅꯐꯝꯗ ꯍꯥꯏꯔꯔꯣꯏꯒꯦ ꯈꯟꯕꯅꯤ ꯃꯤꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯊꯨꯒꯥꯏꯕ ꯇꯥꯒꯅꯤ ꯈꯟꯅ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯄꯦꯟꯗꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯖꯠꯄꯨ ꯇꯦꯝꯁꯤꯡꯅꯔꯛꯑꯦ ꯊꯥꯅꯤꯜ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯚꯥꯞ ꯑꯝꯇ ꯇꯥꯍꯜꯂꯣ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯁꯦ ꯂꯩꯁꯅꯥꯅ ꯑꯩ ꯋꯥꯔꯤꯗꯣ ꯂꯤꯊꯣꯛꯂꯒꯦ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯊꯥ ꯈꯔ ꯆꯍꯤꯃꯨꯛꯁꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯅꯥꯎ ꯅꯨꯄꯥ ꯊꯧꯕꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯣꯏꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯈꯤ ꯃꯗꯨ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯈꯤꯗꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯇꯥꯃꯣꯒꯤ ꯃꯅꯥꯎꯅꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯈꯪꯕꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯇꯥꯃꯣꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯩ ꯈꯪꯕꯗꯒꯤ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯝꯕꯤ ꯂꯝꯈꯥꯗ ꯊꯠꯇꯨꯅ ꯇꯣꯛꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯈꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯐꯥꯔꯒ ꯂꯧꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯤꯍꯟꯈꯤ ꯉꯁꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯩ ꯊꯣꯔꯛꯇꯕ ꯇꯥꯔꯗꯤ ꯏꯄꯥꯅꯨꯄꯥꯕꯨ ꯍꯥꯠꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯤꯍꯟꯈꯤ ꯏꯄꯥꯅꯨꯄꯥꯗ ꯄꯥꯎ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯇꯥꯃꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯀꯤꯕꯅꯤꯅ ꯊꯣꯛꯂꯨꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯝ ꯍꯥꯡꯉꯕꯗ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯖꯠꯄꯨ ꯇꯦꯝꯁꯤꯡꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯈꯤ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯏꯖꯠ ꯀꯟꯅꯕ ꯃꯥꯒ ꯃꯨꯛꯅꯕ ꯇꯥꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕꯗꯒꯤ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯟꯕꯤꯈꯤ ꯇꯥꯃꯣ ꯅꯣꯏꯗꯤ ꯁꯦꯟꯖꯥꯎ ꯄꯥꯏꯕ ꯄꯩꯁꯥ ꯄꯥꯏꯕ ꯏꯃꯨꯡꯅꯤ ꯇꯧꯒꯦꯗ ꯉꯝꯕꯅꯤ ꯃꯇꯨ ꯁꯣꯟꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯍꯤꯡꯕ ꯀꯤꯔꯦ ꯇꯥꯃꯣꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯣ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯀꯤꯔꯦ ꯇꯥꯃꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯈꯜꯂꯒ ꯐꯤꯔꯦꯞꯁꯦ ꯂꯦꯞꯂꯕꯅꯤ ꯊꯥꯅꯤꯜ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯎꯅ ꯀꯔꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯥꯎꯃꯛꯅ ꯑꯗꯨꯛ ꯇꯨꯀꯠꯆꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ ꯃꯥꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯂꯥꯞꯅꯒꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯥꯎꯅꯤ ꯑꯩ ꯋꯥꯔꯛꯀꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯆꯥꯟꯁ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯤꯌꯣ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯑꯩ ꯅꯪꯒ ꯀꯥꯏꯅꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏꯌꯦ ꯂꯩꯁꯅꯥꯅ ꯇꯥꯃꯣ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯌꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯒꯗꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯇꯥꯃꯣꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝꯁꯦ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯐꯥꯎꯒꯅꯤ ꯑꯩ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯕ ꯀꯤꯔꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯣ ꯇꯥꯃꯣ ꯊꯥꯅꯤꯜꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯣ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯍꯜꯂꯣ ꯍꯜꯂꯣ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯐꯣꯟ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯦꯅꯦ ꯊꯥꯅꯤꯜꯅ ꯐꯣꯟ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯟꯖꯤन ꯇꯧꯏ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯄꯥꯏꯔꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯊꯧꯕ ꯍꯧꯅ ꯅꯣꯛꯊꯣꯔꯛꯏ ꯊꯧꯕꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯗꯅ ꯑꯝꯇꯕꯨ ꯅꯣꯛꯈꯤꯒꯦ ꯀꯌꯥꯗ ꯍꯩꯈ꯭ꯔꯕ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯗ꯭ꯔꯃꯥꯅꯣ ꯊꯥꯅꯤꯜ ꯊꯧꯕꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯀꯔꯦꯝꯅꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯣꯛꯂꯦ ꯊꯧꯕꯒꯤ ꯐꯨꯔꯤꯠ ꯀꯣꯂꯔ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯥꯅꯤꯜꯅ ꯅꯪꯒꯤꯁꯦ ꯎꯁꯤꯠꯇ꯭ꯔꯤꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯔꯥ ꯍꯥ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏꯅ ꯊꯥꯅꯤꯜꯅ ꯊꯧꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏꯗ ꯀꯤꯟꯅ ꯊꯤꯟꯖꯤꯜꯂꯤ ꯊꯧꯕꯅ ꯇꯥꯃꯣ ꯑꯆꯨꯝ ꯑꯔꯥꯟ ꯈꯪꯗꯅ ꯈꯨꯠ ꯍꯦꯛꯇ ꯊꯥꯕꯗꯨꯗꯤ ꯏꯌꯥꯝꯕ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯋꯥꯔꯧꯗꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯊꯥꯅꯤꯜꯅ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯊꯤꯟꯖꯤꯜꯂꯤ ꯅꯪ ꯀꯩꯗꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ ꯑꯩ ꯐꯨꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯣ ꯉꯔꯥꯡꯒꯤ ꯉꯥꯈꯥ ꯅꯪꯅꯁꯨ ꯎꯁꯤꯠꯇꯕ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯊꯧꯕ ꯁꯥꯎꯔꯛꯂꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯕꯨ ꯏꯟꯊꯣꯛꯂꯒ ꯇꯥꯃꯣ ꯑꯩ ꯏꯌꯥꯝꯕꯗ ꯈꯨꯠ ꯊꯥꯅꯤꯡꯗꯦ ꯋꯥꯁꯦ ꯃꯨꯟꯅ ꯅꯇꯤꯟ ꯌꯣꯠꯊꯔꯒ ꯈꯟꯊꯧ ꯊꯥꯅꯤꯜꯅ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤ ꯄꯥꯏꯅꯔꯒ ꯅꯝꯅꯕ ꯍꯧꯔꯦ ꯁꯥꯟꯇꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃ ꯇꯥꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯦꯔꯦꯁꯇ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯆꯤꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯈꯥꯝꯃꯤ ꯁꯥꯟꯇꯤꯅ ꯊꯥꯅꯤꯜ ꯑꯇꯣꯝꯕ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯍꯥ ꯊꯥꯗꯣꯛꯑꯣ ꯅꯈꯨꯠꯇꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯑꯣ ꯅꯣꯏꯕꯨ ꯄꯤꯛꯇ ꯄꯤꯛꯂꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡꯗꯧꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯃꯥꯡꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯄꯥꯅ ꯇꯥꯔꯒ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯗꯣꯔꯤꯒꯦ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯃꯃꯥꯅ ꯈꯝꯗꯣꯛꯄꯗ ꯊꯧꯕ ꯁꯥꯎꯔꯒ ꯃꯈꯥꯗ ꯀꯨꯝꯊꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯥꯟꯇꯤꯅ ꯍꯩ ꯑꯆꯧꯕ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯉꯁꯤ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯏꯃꯥꯗ ꯍꯥꯏꯌꯣ ꯊꯥꯅꯤꯜꯅ ꯏꯃꯥ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯁꯦ ꯋꯥꯔꯛꯄꯗ ꯈꯔ ꯁꯣꯏꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯎꯁꯤꯠ ꯊꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯤ ꯀꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯐꯖꯕ ꯋꯥ ꯅꯠꯇꯦ ꯇꯣꯛꯁꯤ ꯏꯃꯥ ꯑꯩ ꯋꯥ ꯌꯥꯝ ꯉꯥꯡꯅꯤꯡꯗꯦ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯁꯦ ꯋꯥꯔꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯊꯥꯅꯤꯜꯁꯨ ꯀꯨꯝꯊꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯎꯅ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯊꯧꯕꯁꯨ ꯂꯩꯁꯅꯥꯕꯨ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯛꯏ ꯃꯍꯥ ꯑꯣꯛꯇꯕꯤ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯄ꯭ꯂꯦ ꯍꯩꯕ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯝꯕ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯞꯄ ꯁꯥꯔꯒ ꯅꯪ ꯑꯆꯝꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯠꯂꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯣꯄꯔꯇꯤꯗ ꯀꯜꯂꯛꯄ ꯅꯨꯄꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯋꯥꯠ ꯑ ꯄ꯭ꯂꯥꯟ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯏꯇꯩꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯥꯃꯣꯁꯤ ꯄꯨꯔꯥ ꯃꯣꯔꯥ ꯑꯣꯜꯂꯅꯤ ꯁꯨꯝꯕꯤꯔꯣ ꯑꯩ ꯅꯪ ꯀꯤ ꯂꯥꯏ ꯀꯤꯗꯦ ꯑꯩ ꯅꯪ ꯀꯤ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅꯤ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ
Somdana Leisna magi plan success oire khanbada wakhal nungaina kainta thawa sadana leithoi Leisna na phone ga se hanjin tawrai se pai khiroi khara chakhan ki manau nu paduga hatok lamladi phadawni aigonda usitabagadi yaro hawbadai nangmadi supam pamdre adunani aina lawbe ab lokthoi do pok chakhan gena nayambal leisiladi nang aigonda kaishu tawba ngamaroi mai chak tuni na sapu mado chak thek laga sijabado mit peni yenge handakti Leisna Thanil gi phone do pai khatle Thanil na hello Leisna tabro Leisna tapna taye tamo Thanil na nang adumaina phone pai khataba tawno ai yam waye be thawbasu aina warak lamabani phrum labani ma nangonda amani yelapong ngamlaroi ai magi mahut silaga lale haizari Leisna na tamo kari tamo na lale harino adum na haino aisu tamo bu nungsi aibu tamo na cheksing na sinabi aina maram oiraga tamo bu yam wahalabo nupana bu kapahuna bro kapkano ai tamo bu thadok tuna chatloye Thanil na akhoi ni hayeng jelase ai nambu mitmangdagi lapna thamba pamdre Leisna na tamo na haibada ai yarage aibu tamo gi nakta thambiro haina kibagi matung ina Thanil amani Leisna chelami Thanil na ai chana bakhara lauruge nang phajana potharamuko Leisna na hoi tamo Thanil chakringai da Leisna na mondom chada call tawi memsana hello ibema nang kai da lerage Leisna na indomja ai hotel sangai da lere ado aina haibado soiba yade ko imana su thaina dagi hariduni indomja na ima sakna ai luhong hangani haina imada fanaba khara haibiu ko luhong base tujin biduna imadi yaholagumse memsana aina puna maksingani nang karim to warunu madugidi ado haina singna chatluko mitna yam sing ko Leisna na haidok pasu indom jagida adum lakhala dawni ko memsana hoine phare pau aruba leredi indom sada hekta phone tawro Leisna na ai thamnagi ko phone su thamkre Leisna mathanta khali aigi wakhal hongbe yade ai punamak mayong na batabani makhogi property pumba aigi ngakta oigani matamduda aina kaidorake habado yengo Thouba somdana machano pa nupi chele haiduna sandi amuk toiba harauduna pungnang langi Thouba na kari haiba ima tamo nupi chele ba sandina hoine nayambana nupi chele haina husita paw hairapani nungaire matang matam chana imok thirapusidi Thouba na o tawredana nungaire ima namong nupiga lanthingna ba sem sabiro Sandina karinu nangna haridubo ibungona haibadadi nupidu masak yamna phajai pesampatagini masagi thabak amasu tawsare haire sidabu kari watle aikhoiga yengnabada pangnom noptredana lawai gi mathong marom khangdabi nupa phabi singdu oihudaba laibak phai nang dongna pangdine nayambadi Thouba na yare wa makha tabiranu yengbabu hairadi kumai ngaktani haiduni aisu police nupira boxing sanabira ama thiba haurage Tanjaduda mapa Ramdon changai Ramdona hai mama kari haibano nang hauji haibado achauba nupi chele haibro Santina hoi makhoi pabong hojikta nachana pana phone tawra ambani Ramdona nupi machadudi ai imo oibada nopoidaba natro mama nangdi khanglamgani Santina nopoida makhoi pabong nachana pana haibadadi imungsigi mai oigani hairi Thouba na bhalo he yumsiga chap chanani babung hek pamjabado thoklani kokti babung dagi henbu heli haibani nupiduna Thouba su ngang dana mai kar changkre Thouba mai phamungda long hiplaga wakhal tawri mama na haikibadu nakongda hanjin tarapogum tawe Santina lawai gi mathong morom khangdabi nupa phabi singdu oihudaba laibak phai nang dongna pangdene nayambadi Thouba mamit che na wisali ningsingai haukraba thaudokhra Thouba ai amukasu pregnant oire Thouba na adu ai kedo haibano hana chakiba gulidu amakok chasalu yadro Thouba ai madu ngamloi ai nangi yumda ubiro tanjaduda mamana
Thouba kagi thong thilai. Thouba gyan khanglak lai. Thouba na kaidorage ima. Santi na chak cha thoknaba tawrase lao. Thouba na hoi laage ima. Somda hotel da Thanil na kaidore nangdi chaka icha chadrdi. Leisna na tamo pungning se nungsire ngasi dagidi ai lesabini haibusu yararoi maugi singda chalani do. Thanil na miyoiba khoise ngasi ngaktani tungi khalaga afaba phattaba karino khantaminaraga chaminagadabani. Leisna na tamo ngasi aina tamogi dama lepliba tamona aigi damakta lepliba asumna apok khuding lepiu ko. Thanil na aina wasakli nangbu namitagi napita haloyi. Nahak anidu tumina leine. Thanil na pung yengbada 10 makhai taramle. Thanil na Leisnagi manakta tapni changsili. Makhut yetuna kachinda leriba mondu langge tawi. Leisna su tumdribani. Mamit pangthorakpaduda Thanilgi makhuttu ubada Leisna na khangi inthorai. Leisna yam pakhatna tamo adumain torakano aibu luhongdriba phawbadi isa sopigano. Thanil ingangakna noklaga ba khubado wakhaldabu leitene aidi nang tumlaba malena mondu lauraga sophada hipki khanbani. Leisna Thanilgi wahaidu tabada ikaiboy kaiboy adu orasu aingonda harakpa yadro. Leisna na mondu Thanilda pirami. Thanil su Leisna ikairani khandana mondu lauraga sophada hipkhre. Leisna na mathanta khali yam pakti hi pura film gi type daga tahale masimadi gyan taba male adubu ai yingkini hauzik phawbagidi ai nungsiba karisu phawde thamoigi awabasidi fana lotunasu maijakti hingalai. Thanil su mathanta khanjai asu yam gyan taba nupi ama aigi oina phangjabasi kya laiba pharabanu. Ahingadu haukhre. Thanilga Leisnaga mayumda yaurakle. Santina geta anidu mai opirami. Ayukta Leisna na address haibadagi mapadi haidokpa chatkrabani. Santina imausidi onthokna changkhonkreda masakna masak phajariba imungda changsilao. Thanil su maikada prap changai. Thongjinda Thouba thingnei. Thouba na congrats brother. Thanil karisu hairamdana haifet yenglamlaga maikada changki. Thouba su makhada kumtharai. Leisnaga mamaga mani hoiga leibadu ure. Masu prap laklaga wow akhoi bhabi sidi naire he. Santi noklaga hai angauba mi ikai khini nangi heinabido toroklanu. Thouba na ima kaino phajaibu phajai haibani welcome to our family bhabiji. Leisna kaimta haide khajikta mangnoi. Thouba na karim korunu ko bhabi nanaudi dong haiganbane puktadi karisu leitaba hainaba lei matai ma haibasidi ima sakpini aduna aigi ima ani suri hojikti nanau saring leiruge bhabigi makhut yengba tare kyam hauge do ima ai saring leirukige he. Santina hoi saring do asoba ma leirau ko ibema nang kaisu khalunu ko angang ni pangang jarini lao kare changlaga famnusi. Leisnabu kada Santina pusinkre. Ngahaki matung paw haidokpa chatluba mapasu halae. Santina fida tharaduna paw haidokpa chatkiba ahansingdu famlami. Santina makhoi pabo kari hairake. Ramdhona kainoni imungbudi panonopa imung nate retired chaurengi machanupi oira male inspector loyagi machalni. Santina o loya haibadi ekhugi thabakta yam yingsinkibadura. Ramdhona mani hojikti phare ngai sensu oire aigi matha sabasu phare imausu phange handak thasida namit aphaba mi yenglaga chauna hongasi hainarame. Santina phareda nungaire nacha to mana saring leiba chakki ta doi myam akhoi sida chak chabi gadabani ko. Asumna mayam marang tawdana chai sing chanadana loisile. Leisna su mayumda thinkhre. Pau tabadagi langlena madi memasu manau nupigi yumda lagle. Mema Leisna hi kare changlai. Memana karino ibema nangna tawrise aina tariba pause karino. Hey memcha nana angang sina hairabani na nana khara thenjingbiba kaidobage.
ꯃꯦꯝꯆꯥꯅ ꯏꯆꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯕ ꯍꯥꯏꯔꯕꯅꯤ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯄ ꯇꯝꯂꯣ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯁꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯅ ꯈꯪꯂꯤꯗꯨꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯅꯤꯡꯈꯤꯕ ꯄꯣꯠ ꯍꯣꯡꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯊꯥꯒꯠꯂꯤ ꯅꯪ ꯑꯩꯅ ꯉꯝꯗꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯏꯆꯦ ꯃꯦꯝꯃ ꯀꯞꯂꯒ ꯑꯩꯗꯤ ꯂꯣꯏꯔꯦꯗꯅ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯥꯡꯖꯔꯦ ꯏꯆꯥ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯆꯥꯛ ꯀꯣꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯁꯤꯅꯤꯡꯂꯕꯣ ꯂꯩꯁꯅꯥꯅ ꯏꯃꯥ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯏꯃꯥꯅ ꯑꯗꯨꯛ ꯇꯨꯁꯣꯟꯅ ꯍꯤꯡꯂꯤꯕꯁꯦ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯏꯃꯥꯅ ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯅ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯔꯝꯂꯗꯤ ꯃꯁꯤ ꯌꯧꯔꯝꯂꯣꯏ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯃꯍꯤꯡꯗꯣ ꯄꯥꯡꯗ ꯃꯤꯀꯤ ꯊꯤ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯂꯦꯟꯕꯗꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯄꯥꯝꯗꯤꯌꯦ ꯂꯣꯌꯥꯅ ꯃꯥꯕꯣ ꯀꯩꯁꯨ ꯈꯜꯂꯨꯅꯨ ꯑꯩꯁꯨ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤꯗꯤ ꯏꯆꯟꯅ ꯄꯥꯝꯕꯗꯣ ꯇꯧꯁꯅꯨ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯏꯆꯟꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯉꯥꯛꯀꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯥꯒꯠꯂꯤ ꯆꯍꯤ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯧꯕ ꯀꯣꯂꯦꯖ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯝꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯊꯧꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯎꯁꯤꯟꯅꯩ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯣꯞꯄ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯅ ꯊꯧꯕ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤꯁꯦ ꯅꯍꯥꯟꯁꯨ ꯅꯪ ꯁꯣꯅꯤꯌꯥꯒ ꯗꯦꯠ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯑꯩ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯕꯖꯥꯠꯅꯤ ꯊꯧꯕꯅ ꯅꯪ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯍꯥꯏꯅꯨ ꯁꯣꯅꯤꯌꯥꯗꯨ ꯃꯌꯨꯝ ꯍꯟꯕꯗ ꯒꯥꯔꯤ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯊꯤꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯨ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯊꯤꯜꯂꯨꯕꯅꯤ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯄꯨꯁꯤꯟꯒꯅꯤ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯅ ꯅꯌꯨꯝꯗ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯣꯏꯗꯕ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯖꯠꯄꯨ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯂꯥꯏꯗꯤꯕꯤ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯁꯥꯟꯅꯕꯤꯔꯤ ꯊꯧꯕꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯔꯦꯞ ꯇꯧꯈꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯪ ꯅꯁꯥꯅ ꯌꯥꯈꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯦꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯑꯗꯤ ꯋꯥ ꯀꯥꯏꯅꯔꯛꯀꯅꯤꯀꯣ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯅ ꯐꯔꯦ ꯑꯩ ꯉꯥꯏꯔꯒꯦ ꯃꯇꯝꯗꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯕꯗꯨꯗꯤ ꯂꯩꯅꯕꯤꯒꯅꯨ ꯊꯧꯕ ꯇꯞꯅ ꯀꯅꯥꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯩ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤꯅꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯀꯅꯥꯒꯤꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏꯌꯦ ꯑꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯌꯦ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯅꯪꯒꯤ ꯚꯔꯥ ꯀꯥꯗꯣ ꯃꯤ ꯂꯩꯍꯧꯕ꯭ꯔꯣ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯅ ꯂꯩꯍꯧꯗꯦ ꯊꯧꯕꯅ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯑꯩ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯄꯣꯊꯥꯒꯦ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯦ ꯅꯪꯅ ꯂꯣꯟꯕ ꯆꯥꯗꯣ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯊꯛꯅꯤꯡꯉꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗꯒꯤ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯊꯧꯕꯒ ꯄꯥꯎ ꯐꯥꯎꯅꯕ ꯉꯝꯈꯤꯗꯦ ꯐꯣꯟꯁꯨ ꯁ꯭ꯋꯤꯆ ꯑꯣꯐ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯈꯣꯏꯅꯤ ꯈꯪꯅꯔꯛꯄ ꯆꯍꯤ 2 ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯨꯔꯛꯂꯕꯅꯤ ꯊꯧꯕꯅ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯕꯨ ꯁꯥꯟꯅꯕꯤꯗꯨꯅ ꯂꯣꯏꯅꯔꯛꯈꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯃꯤꯔꯝꯗ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯇꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯤ ꯂꯩꯁꯅꯥꯗꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯤꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯂꯩꯁꯅꯥꯅ ꯁꯥꯎꯕꯗꯒꯤ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯕꯨ ꯊꯧꯕꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯅꯕ ꯍꯥꯏꯈꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯊꯧꯕꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯊꯧꯕ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯒꯥꯔꯤ ꯆꯥꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯎꯕꯗ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯅꯪꯗꯤ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯂꯥꯛꯏꯕ ꯍꯥ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯀꯞꯂꯒ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯁꯨꯛ ꯊꯤꯅ ꯑꯣꯠꯂꯤꯕ ꯊꯧꯕ ꯐꯣꯟꯁꯨ ꯑꯣꯐ ꯊꯝꯖꯤꯜꯂꯦ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯊꯧꯕꯅ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯀꯞꯄꯛꯀꯅꯨ ꯏꯃꯥ ꯍꯣꯏ ꯇꯥꯅꯤ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯆꯠꯂꯣ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯈꯣꯟ ꯀꯂꯞꯅ ꯆꯠꯂꯣꯏꯌꯦ ꯑꯩ ꯁꯨꯡꯆꯠ ꯆꯠꯂꯣꯏ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯄ꯭ꯔꯦꯒꯅꯦꯟ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯑꯩ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗꯒꯤ ꯈꯣꯡꯐꯝ ꯑꯃꯐꯥꯎ ꯍꯟꯗꯣꯛꯂꯣꯏꯌꯦ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯀꯗꯕꯒꯤ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤꯕ ꯁꯥꯟꯇꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯔꯥꯝꯙꯣꯟꯁꯨ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ ꯁꯥꯟꯇꯤꯅ ꯍꯩ ꯊꯧꯕ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯊꯧꯕꯅ ꯏꯃꯥ ꯂꯋꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯂꯩꯅꯤꯅ ꯂꯥꯛꯏꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯀꯩꯝꯇꯁꯨ ꯇꯧꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯁꯥꯟꯇꯤ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯚꯥꯞ ꯇꯥꯔꯦ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯀꯞꯂꯒ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯒ ꯃꯥꯒ ꯈꯪꯅꯕ ꯆꯍꯤ 2 ꯍꯦꯜꯂꯛꯂꯕꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯧꯃꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯖꯠꯄꯨ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯂꯧꯕꯤꯈꯤ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯄ꯭रेग्ꯅꯦꯟ ꯑꯣꯏꯔꯤ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯃꯣ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯧꯁꯤꯟꯕꯤꯌꯨ ꯃꯆꯥꯅ ꯄꯥꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯈꯪꯂꯕ ꯁꯥꯟꯇꯤꯅ ꯀꯔꯤ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯪꯗꯕꯤ ꯄꯥꯈꯪ ꯂꯩꯁꯥ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯅꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯏꯃꯥ ꯌꯥꯒꯦ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯅꯣꯏꯅ ꯅꯁꯥꯒꯤ ꯏꯖꯠꯄꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯄꯤꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯌꯥꯝ ꯖꯒꯣꯠ ꯆꯥꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯗꯧꯔꯤꯒꯦ ꯅꯨꯄꯥ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯏꯖꯠ ꯂꯂꯣꯟꯕꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯆꯠꯂꯣ ꯅꯁꯛꯇꯨ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯗꯦ ꯔꯥꯝꯙꯣꯟꯅ ꯍꯩ ꯊꯧꯕ ꯅꯄꯥꯕꯨ ꯋꯥ ꯌꯥꯝ ꯉꯥꯡꯍꯟꯒꯅꯨ ꯚꯣꯠ ꯃꯌꯥꯅꯤ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯋꯥ ꯂꯥꯎꯔꯛꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯄꯩꯁꯥ ꯈꯔ ꯄꯤꯊꯣꯛꯂꯒ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈꯣ ꯍꯩ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯏꯄꯥꯗ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯀꯣꯏꯒꯅꯨ ꯂꯨꯄꯥ ꯂꯥꯛ 1 ꯄꯥꯝꯕ꯭ꯔꯥ 2 ꯄꯥꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯏꯄꯥ ꯄꯤꯒꯦ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯀꯞꯂꯒ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯅꯆꯥꯕꯨ ꯅꯃꯣ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯧꯁꯤꯟꯕꯤꯌꯨ ꯑꯩ ꯊꯧꯕ ꯅꯠꯇꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯤꯕꯣꯛꯅꯨꯡꯗ ꯊꯧꯕꯒꯤ ꯃꯤꯇꯝ ꯍꯨꯟꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯑꯩ ꯌꯨꯝꯅ ꯈꯪꯂꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯏꯃꯥ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯃꯥꯏ ꯆꯣꯞꯂꯅꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯌꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯂꯧꯁꯤꯟꯕꯤꯌꯨ ꯅꯈꯣꯡ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯑꯦ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯔꯥꯝꯙꯣꯟ ꯑꯁꯥꯎꯕꯅ ꯐꯥꯊꯕ ꯉꯝꯗꯗꯅ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯅ ꯀꯣꯜꯂꯤꯕ ꯃꯈꯣꯡꯗꯨꯅ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯗ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯏ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯕꯨꯛꯇ ꯃꯈꯣꯡꯅ ꯄꯥꯟꯈꯤꯗꯨꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯊꯔꯣ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯀꯞꯂꯤ ꯔꯥꯝꯙꯣꯟꯅ ꯍꯩ ꯑꯇꯣꯝꯕ ꯅꯄꯥ ꯁꯥꯎꯔꯛꯂꯗꯤ ꯅꯪꯁꯨ ꯑꯐꯕ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏ ꯈꯪꯉꯨ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯀꯣ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗꯒꯤ
Santina Langlen bu soro soro singi. Hai, hagolo, oktabi, chakhotabi, chalo yumsidagi, natradi nang afaba oiroi. Ramdona, hey, tabro nupi masa, thaudoksigi matangda nakong hini swalaba. Ramdon ayi magun chap chana khangan gani. Nayungi mi tumna hatkani khango. Aise langdam masigi MLA amani. Izat mangbu yaba mi nate khangaba. Langlen laimaida anabagi chaina khangna kapli. Wahai ama phaba haiba ngamlamde. Santina ibungo nupi si swaida season batare. Lao hospital da amta pukhatlaga waron do hanglorasi. Thoubaga Santigana Leisna bu hospital da pukhatlami. Hospital yorokpada Langlen condition khare lubana ICU da injinkre. Mayungi mi kaubadagi mema amadi magi mapuroiba Jiban hospital da laki. Santina ka amada mema amadi Jiban bu koksinki. Santina wase phasaba wafam nate doctor nasu haribasini. Nachanupi se hanasu angang abortion tawkraba male. Angang kainabagi hidaksu yamna sizinari hari. Nachanupi se Imphal lairik tamba tharaga karimta yengsinbidraba male. Ichanupa sida mirole laudaba yaroina yumda lainina lae. Ekhodi phare ichana soribagini lawbige khalubani. Aduga mabuk nayena hospital da pukhalubadadi hanagi case orame. Isaga khangnabasu kuidri hai. Ai nachanupi se imo oiba ngamoi. Sengna harabada tukache. Ipuroiba hojik minister oribani. Wafam se nakong anisuna tahalakpada iche mahoi tamohoi hingani khanbiganu. Se lak mangane sina nachanupi se layingbiro aduga yumda puthabigro. Amuk hana ekhoida yelake khanganu. Doctor Singsu paisa piduna Santina loina leikhirami. Wahai singadu haramlaga Santi amadi Thouba chatkre. Haramliba wahai singadu tabada Jiban amadi mema thamoi sokna kapki. Jibanna o aigi ichanupi aina pukjaba ichanupi makna asuk labjat ngaidaba oktaba lichat aibu lekai mamangda hingna sikro haibro. Memana makhoi babong amuta tapthabiuse bipi do amu wangkhalagladdi afaba oiraroi. Achumba aranbado karino ichasina gyan taraklaga hangnarase. Jibanna aibu asuktina ikaiba piba aibu migi mamangda yonba aibu mina thina nganghanabagiro makhoibu chawna biyoglagise ikotmangna hatkani icha oirasu. Jiban ngana lemaida tuthakre. Jiban hanadagi masagi bipigi anaba leiba patient ni. Mema yam pakhatna makhoi babong hogotlo mit pango kana leibage doctor nurse ai ipuroiba kinom tawkhre amuta kanbiyo. Mayam chensilaktuna Jiban bu emergency ward ta pusalami. Mema tofam khangdre thokliba thodoksi machagi bu khangadra mapuroibagi bu khangadra manau nupi memsa bu kaurami. Mema mathanta hidak leiba koichen cheli. Ngahaki matung memsa amadi mahaki machanupa loyasu hospital da yorakle. Memana wari pumba memsa da tumina liduna thamoi sokna kapli. Memsa na karino tawrisibu iche makhoini hekta laksaba yabra ai leiribasidi. Memana memsa wari se phajaba nate Langlendi nupini magi isat miyamna karini hainakini. Adugi su mathakta minister amaga ekhoiga muknaba haibase oithoktabani. Memsana aidine khaluraga khoidose pongsauna saungi angangnena yam khade hojiki matamdubu nungsiribani do haidana igaiba karisu khangnadre itaina kadom thoktoriba ibungodo ibemagi manakta chakhibadu ayamuta yenguge iche. Memsa Langlengi manakta lai. Langlen gyan khara tare bedta hiptuna leiri. Loyasu mama changapa ubada mama bu thamlamlaga Jibangi manakta amu chatkre. Memsa manungda changlaklaga Langlengi bed nakanda phamlami. Langlena indomsa haina kauraga kaplai. Memsana hey Langlen kapagi matam nate nasado hena soknabani. Thodokse karino haibado ai nangni nachildagi taningi walot kano indomsada sengna hairo. Langlena indomsa ai nupaduga khangnarakpa chei ani helei ai manatana kanagasu khangnakiba leiti ai bu nungsibiba saba mataududa apangmina chana mana haiba khuding ya thoklure. Maramsina aigi khwaidagi asoiba asonba haibado oire mana aibu logani haiduna themduna thamkibani. Matamgi matungina ai miro lakki aina mayumda ai yumsida lauksinbiro hanba ngamlaroi hairubagi nasigi dasase thokibani. Mahabu nungsiruba
थाजरुबा अइना लानबने इनोमसा अइ याम लानख्रे मेमसाना नोइबु लेसाबिनी खजिक्तसु इसागी इज्जती कायदना चलनिंगे फरे हौख्रबदी हौख्रेदना हौजिक्ति मोइगा मानरुबसु इचेना पामद्रे हाइरे नपासु नंगी पाउ ताबदा बीपी वांखलक्तुना हौजिक लाइकनरिबनी लांगलेना हा पाबुंगबो अइगी मरमना हाइदुना मखोल थोकना कपलै तंजादुदा नर्स चंगलै नर्स अदुना मपानदमता थोकसे पेशेंट से कफलदी याररोय कमायना लायेंगदोरिगे मसा हेना सुक्सिनबा लांगलेन कप्पा यादे कपकनुको नसा अनाबा हेंजिनकिनी मेमसासु मपानदा थोरए अदुगा इमरजेंसी वार्ड तमना लाई माना इमरजेंसी वार्ड योबदा जीवनदी फी अंगौबना कुप्तुना ट्रॉलीदा इंथोकलमले मेमना तिंथादुना लेरी लोयाना ममाबोकपु थेमजनबिरी मेमसासु मसादु तु चुंख्रे चंगसिनबसु ngamdre मोबाइल लौथोक्तुना लेस्नादा कॉल तवी लेस्नाना हेलो इनमसा मेमसाना लेस्ना नंग एग्जाम लोइख्रबा लेस्नाना लोइद्रिये सब्जेक्ट अमा वालिये मेमसा तपना अई पाउसिबु करमना हाइगेनी लेस्ना याम पाखतना केदबो यावरगे नमसा वालिर पिगनो सेंगना दुम हाइबियो मेमसाना वारी पुंबा लेस्नादा लिरमी लेस्ना वारी सिंगदु ताबदा कप्पसु ngamdre मखोल निकना हाइरई इनमसा अई एग्जाम बेक चारसु थाररोय पाबुंगदो अई याम उनिंगे अई लाकपो ngaibiramo ngasigidi फ्लाइट सु लेररोय हयेंग फावबदंगदी नजाबु लाकपो ngaibiramo अई पाबुंगी मसक्तो यंगजहौगे हाइरगा फोन दु थमख्रे लेस्ना फोन थमखिबगा मखोल थोकना कपलमी असु याम फतबा मियोइबगी मिनुक्सी मसक खंगदबा थमोइ पांदबा सानोइबुदी अइना लेमना खक्थारो इपागी पुछिबु मांगहनबिबा इचेबुसु लेखा ताहनबिबा नखोय अइना कैदरोके हाबदो नमित पेना येंगु हाबो नचाबु नुक्सिद्रबो करिगिनो खोय म्याबु थादोक्तुना चटलिबा अखोय बुंगो अंगांग ओइरिये नचा नुपासे ही ओइना बसेमखिनी हाइरमबदाइनि बाबु नचाना युमदा हलकपदा हराव हराव इचा तोंबी कौबदो थाबा फंगलरोयको हॉस्पिटल दु कुमै ओइरे मचानुपीना आईसीयू दा मपाना हॉस्पिटल सिदा सिरे हाइबगी वारीना पुंगनिंग निलरे मेमना मपुरोइबबु ओंखतुना कपले मखोय बाबु हगोलो से हगोलो नचा सिंगबु कनादा सिनरमनि भनो अपंगमी एना नचा सिंगसे कोलो हाइब्रो इचा तोंबी लाकलगा हबुंगदी हंगलगा आई करी खुमु हाइबदो से हगोलो इबुंगोना युमदा अथंता कोइबु हलकपो ngairमलनिये अकोय बाबु कैगिनो नंगना तिंगाइदना तुमदुना लेथोक्लिबसे अमुक्तदी खुमु कैदोबगे मेमसासु मचेगी मतौदुदा कपले मेमसाना इचे मीना लोइना यिंगनरे से तोकलो इतैसे पोथाजरसनो युमदा पुनबा तौरसे इबुंगो लोया नपाबुंगदा पाउ हाइख्रबरा लोयाना इमा हाइख्रे गाड़ी पुरो हाइख्रबने पाउदो मथंग मथंग ngangnabada बेते हिप्तुना लेरिबा लांगलेनसु तारमी मखोलदी थोकबा ngamda मसा सोनबगा लोना कपचरमी लांगलेना बाबू नचाबु अदु वारौना चलब्रो नचा याम लानख्रे अदुबु बाबू नचा ओक्तबी अमा नत्ते हाइबसे बाबुंगदी अदु खंगदना नचाबु वारौना चलमलगनिको अइदी फत्तबा नचाने मपा हाटपा मचाने करिगी अबुंगना अखोइबु थादोक्तन चलिबनो सिगदबसे बाबुंग नत्तिये अइने अइ कैसु खंगजद्रबा चमजरबा बाबुंगबु नचा आइगी हक्तक्सिदा थाइबोंग फासे थादोक्लबको लांगलेन कप्पा हेनमंदना बेता अनुमा ज्ञान मांख्रे नर्स अमदी डॉक्टर सिंगना चेंसनदुना कन्ना लाइकनरी लोयाना लांगलेनबु हॉस्पिटल दा संगलगा मयाम जीवन गी असिबा हक्चांगदु पुदुना मयुमदे यौरक्ले मेमसाना लेस्नाबु ngaikisi हाइजबनी अदुबु मेमना मपुरेबगी थवा याउद्रबा हक्चांगदु येंगदुना लेबा ngamloi haina kapmanbadagi लेस्ना अमदी लांगलेन याउदना पोरोय खिरामी नोंगाले अयुकी पुंग 12 तारे लेस्ना एयरपोर्ट दगी ऑटो अमा फादुना मयुम तमना लाकले सुमांगदा लेरिबा मरी मतासिंग लेस्ना लाकपा उबदा चे खरा मई थादुना मई ओक्थोकपिरमी लेस्ना मपी ताना ताना वादी ngang मपागी फम सेमदुना थारिबा माइकई तमना चेंसलई मेमा कपलगा मखोय बाबो इचा तोंबी लाए मपाबो हंगलरे आई करी खुमु हाइबनो इचा तोंबीना मपा थीररे नंगो अमुक्ता हलखो कैदोबगे लेस्ना कपलगा बाबू नचाबु नुगसिद्रबो
नचागी करी रहा लेदुना असुब चैना से पिबिरिबनो पाबुंगी सक्तमदो करी पाप लेबना नचा इगोंदा उब फगंद्रिबनो नचाना परीक्षा लोरगा पाबुंगना इबु लौब लाकनी हैरंबदा करीगी अखोइबु थादोगली थक याम फत्ती पाबु मेमसाना लेस्ना यारेसे हलकपदा गारी नसादो सोक्लनी अफब मीदी लाइनसु मीनसु पामी हैबदुनी हगोलो नंगमता लाओ इदोमसा वा हाइगे लेस्ना कपना मेमसागा पुन्ना माई कादा चंगई मेमसाना येंगोय नचेसु फिबम सोकना हॉस्पिटल दा लेरिबनी एखोय लोयागा नोय मामोगी मचानुपी लेंबिगा संगलिबनी ज्ञान मुक्ताई ज्ञान मुमांग तौदना लेरि है नमादिने नचेबु याम वारौरसनु वारौफमसु थोई अदुबु सोरात का लोरगा तमने इंगना माबु फनबा हाइरसी लेस्नाना इंदोमसा कईगिनो मोइना असु फट्रिबसिबो इचेबु अपंग मिनी हाइना सानापोट अमगुम मखोइना सानानिंगबु मोंगदा सानाबिबा अदुगा करिसु खंगजद्रबा मरा लेजद्रबा इपाबुसु मसीना मरम ओरगा हातपीबा मखोय कयाम पैसा पाइबा मंत्रीनो मीगी पुंसीबु ममल लेतना खनबा मखोयदी साने सा मखोयबु अइनी इपामदी इचेगी लमन सोइदना खुंगनी अइनी इपाबु पन्गनो वासकली नसी एखोयगी मुंगदा वारिबा काइना मैसा लांगलिबा असुमना मखोयसु नोंगमदी अइना फंगनगनिये मेमसाना हौजिक कप्तुना लेबगी मतम नत्रे लेसा पुनमक ईश्वर मागी कुमैने खंदोकपा ताबने पुंगनिंग सोंदबगी मतम नते थौना लेयो इचादी लिंजेन कनबी अखांग कनबीनी थौदोक असिना लांगलेनसु डिप्रेशन नाकी डॉक्टर येंगदुना हिदाक पिजरगा लेरकली अमुक फै अमुक हौई वाखल नुंगाई हंदुना थमलिबनी था खरगी मतुंग लेस्ना बेक चाहौरिबा एग्जाम दु थानबा मणिपुर थादोखी हौख्रबा थौदोकसिंग अदुबु निंगसिंगलगा लेस्नाना ममादा हाइरई इमा नंग पुंगनमक कावरब्रा अइदी कावद्रे नुमितुगी चैथिंगदुगी चैनाखोल ngasisu chap manana leiri aina mokhoibu lemna tharoi memana imabu kari haiwa haibano ibema nang nupi ni mokhoina nangbu khanglaklabadi nang kari oigane nasana khangdabra leisnana aina khangdanaba honari khanglasu kaidre hojikti loyana mabo puning aduk sonthagadaba nate nacha hojikti inspector oirabane matamduda MLA Ramthon hairambado hojikti vote su kadre ex MLA oraga leirisini मखाताना कासु कारोय मणिपुर सिदा मागा खोसमनारगा चथरिबा अरुण बद्रकी कारबार से मयाम लोइन खंगरबनी माना पारिबा पैसासी निसा योलगा पाइबनी इखुत मंगना प्रूफ का लोइनना आइना सोइदना फागनी मसिदा अखोय लेस्ना से युमदुदा मौ ओरगा मागी अरुण अथुक सोइदना फारकनी लेस्नाना चेलिबा नुपा थानेलदु दिल्ली यूनिवर्सिटी की टॉपर ओरखिबनी आइनासु मागी मरमदा थिगतपनी ज्ञान ताई लाइक लाइसु हैबगी मिरक तिलपगी अफबदा करिनो मसक खंगबो मीनी लेस्नागी दमक्तदी मतिक चारब्रा हाइना खल्ली मादी लेस्नाना आइगी दमक्तदी करिसु वाबिगनो नखोय इपामदी इचेगी लमन मखोय फैमिलीनी मासु फैमिलीगी मी अमनी मासु याहनगनी मरान सुलै लेजदबा इपाबु मखोयना असिबगी खयाता नंसिनबिखबनी मेमसाना हे लेस्ना नंसु खंगलिनी वखल लेबि इचानी लांदबा मीददी खुथारो हाइबा दोमसाना खंगिको मेमना करिनो नखोयना तौरिसिबो पुंसीसिबु लीला ड्रामा की टाइपता नखोयना ओहेनिंगबा ओहेनबा याबरा मेमसाना इचे फिल्म लीला ड्रामा दा तौरिबसिंगसे असेंगबदा तौबसु मयाम यावरिबनी एखोयसु लेरिसिदी इचेना नुपी थोक्तबगिनी आई ओरेदी सिमिननी लेस्नाना इमा नचा कैसु तौरोये पाहकनो इमाना पाहकनी खनबगी पुनमक्से इमादा हाइदना इंदोमचागा दालोयागा तानरगा लाइनी मेमना इमागी बेमा अइगिदी नंगना आसानी नचेसु इरोना इता ताद्रे नंगना नौपासिबु मी ओइनबा सेमगदौरिबनी इमा पाखतबा ngamdene लेस्नाना इमा अइना फनबा लोइना सिनगनी इंदोमचाना अइगिदी मखोगी ममांगदा मसा सकना योकपा सादोरिबनी पुनमक्से इपागी थवाइना पेजनबा तौरिबनी मेमना फरे फरे इचागी थमोइनबो चिंगनबा लैत्रदी इमासु इचाना हाइबा लोइना यारगे सोमदना थौबा खल्लु खल्लुरगा सौनिंगबा सुम हिंगलई थौबना लेस्ना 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 लाइनिको नुपी अंगांग खरा कोइजरंबदुसु माबु नुंसिमंदना
ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯖꯔꯒꯦꯗꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯦꯛ ꯂꯦꯞꯂꯨꯏꯗꯅ ꯒ꯭ꯌꯥꯅꯦꯁꯣꯔ ꯍꯣꯃꯣ ꯍꯣꯏ ꯑꯣꯟꯗꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤꯗ ꯑꯩ ꯂꯧꯍꯧꯗꯕ ꯐꯩꯀꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯥꯛꯇꯤ ꯆꯥꯛꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯊꯥꯗꯈꯤꯕ ꯄꯩꯁꯥꯁꯤꯡ ꯃꯥꯡꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯁꯤꯀꯤ ꯑꯃ ꯃꯥꯟ ꯍꯟꯖꯤꯟꯍꯧꯗꯦꯗ ꯄꯦꯕꯦꯠꯀꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯏꯗ ꯍꯩ ꯄꯦꯕꯦꯠ ꯃꯆꯥ ꯃꯊꯤꯡꯗ ꯑꯁꯨꯛ ꯍꯥꯎꯕꯁꯤꯗꯤ ꯃꯁꯥꯗꯤ ꯀꯝꯗꯧꯔꯝꯃꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯣ ꯊꯧꯕ ꯏꯁꯩ ꯉꯪꯂꯒ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯍꯤꯞꯊꯔꯝꯃꯤ ꯂꯩꯈꯣꯛꯅ ꯑꯩꯅ ꯁꯣꯝꯂꯒ ꯅꯥꯆꯣꯝꯅ ꯇꯥꯃꯣꯅ ꯁꯦꯝꯈꯔꯦ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯁꯪꯖꯕ ꯑꯩꯍꯥꯛꯇꯤ ꯍꯣꯃꯣꯒꯤ ꯁꯛꯂꯣꯟ ꯇꯥꯍꯧꯔꯦ ꯆꯦꯟꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯍꯨꯝꯅꯤ ꯁꯨꯕꯗ ꯋꯥ ꯂꯦꯞꯅꯗꯨꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯅꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯨ ꯍꯥꯏꯅꯔꯦ ꯃꯔꯛꯇ ꯂꯩꯁꯅꯥꯒ ꯊꯥꯅꯤꯜꯒ ꯎꯅꯔꯝꯃꯤ ꯊꯥꯅꯤꯜꯅ ꯁꯦ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯆꯦꯛꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯏꯔꯕꯅꯦ ꯄꯥꯎꯅꯥ ꯕꯖꯥꯔ SBIꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯤꯔꯒ ꯀꯥꯏꯊꯣꯛꯑꯣ ꯀꯣꯟꯅꯒꯗ꯭ꯔꯣ ꯁꯤꯅꯕꯣ ꯌꯥꯔꯗ꯭ꯔꯕ ꯂꯩꯁꯅꯥꯅ ꯌꯥꯔꯅꯤ ꯇꯥꯃꯣ ꯑꯩꯅ ꯏꯃꯥ ꯍꯣꯏꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯄꯨꯊꯣꯛꯍꯟꯅꯤꯡꯗꯕꯒꯤ ꯇꯧꯕꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯟꯅꯁꯨ ꯇꯥꯃꯣꯗ ꯍꯥꯏꯔꯤꯗꯨꯅꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯍꯦꯛ ꯄꯣꯛꯂꯛꯄꯒ ꯏꯟꯗꯣꯝꯆꯥꯅ ꯏꯃꯥ ꯁꯛꯅ ꯌꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯄꯣꯛꯄꯤꯗꯨꯗꯤ ꯁꯣꯜꯂꯦ ꯑꯔꯥꯞꯄ ꯈꯨꯡꯒꯪꯗꯒꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯔꯣꯏ ꯇꯥꯃꯣ ꯊꯦꯡꯅꯔꯨꯕ ꯑꯩꯁꯦ ꯀꯌꯥꯗ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯔꯕꯅꯣ ꯊꯥꯅꯤꯜꯅ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯌꯥꯝ ꯏꯃꯣꯁꯅꯦꯜ ꯑꯣꯏꯔꯤꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯪ ꯑꯩ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯤ ꯑꯋꯥꯠ ꯑꯄꯥ ꯂꯩꯇ ꯂꯥꯏꯔꯗꯨꯗꯤ ꯇꯥꯊꯣꯛ ꯇꯥꯁꯤꯟ ꯇꯧꯃꯤꯟꯅꯔꯒ ꯁꯣꯜቭ ꯇꯧꯃꯤꯟꯅꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯤꯇꯣꯞꯅꯤ ꯈꯟꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗꯣ ꯊꯥꯗꯣꯛꯑꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯁꯦ ꯅꯪꯒꯤꯅꯤ ꯂꯩꯁꯅꯥꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯇꯥꯃꯣꯕꯨ ꯃꯤꯇꯣꯞꯅꯤ ꯈꯟꯗꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯇꯥꯃꯣꯗꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯂꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯇꯧꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯅꯔꯦ ꯊꯥꯅꯤꯜꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯌꯧꯔꯛꯄꯗ ꯊꯧꯕ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯗ ꯐꯝꯂꯒ ꯍꯪꯆꯤꯠ ꯂꯥꯡꯂꯝꯃꯤ ꯊꯥꯅꯤꯜ ꯒꯦꯠꯇꯒꯤ ꯒꯥꯔꯤ ꯊꯧꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯪꯈꯤꯒꯦ ꯇꯧꯏ ꯊꯧꯕꯅ ꯇꯥꯃꯣ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯁꯟꯗꯦꯅꯤꯅ ꯀꯣꯏꯔꯨꯏꯔꯣ ꯐꯔꯁꯨ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯁꯨ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎꯅꯤ ꯁꯥꯎꯕ ꯐꯕ ꯌꯥꯔꯕꯅꯤꯗ ꯁꯥꯎꯔꯤꯅꯦꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ ꯃꯆꯥꯗꯧꯅ ꯈꯜꯂꯤꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦꯀꯣ ꯇꯥꯃꯣ ꯄꯩꯔ ꯆꯠꯂꯤꯗꯨꯕꯨ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯩ ꯀꯣꯏ ꯌꯦꯠꯄꯗ ꯄꯩꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯊꯥꯅꯤꯜ ꯆꯠꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯄꯤ ꯊꯧꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯐꯝꯊꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯧꯕꯒꯤ ꯂꯦꯡꯖꯨꯝꯗ ꯀꯣꯜꯂꯒ ꯏꯅꯥꯎꯗꯕꯨ ꯀꯩꯒꯤ ꯁꯥꯎꯗꯣꯏꯅꯣ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯁꯥꯎꯅꯕꯗꯨꯗ ꯀꯧꯕ ꯉꯝꯗꯕꯩ ꯋꯥꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯐꯔꯦ ꯅꯪꯅ ꯀꯧꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯍꯣꯇꯦꯜꯗ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯗꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯌꯨꯝꯅꯁꯨ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯌꯨꯝ ꯑꯣꯏꯖꯔꯁꯨ ꯅꯪꯅ ꯈꯟꯕ ꯈꯣꯠꯄ ꯗꯦꯀꯣꯔꯦꯁꯟꯒꯗꯨ ꯈꯔ ꯐꯖꯅ ꯁꯦꯝꯖꯤꯜꯂꯣ ꯕꯥꯔꯇꯣꯟꯒꯗꯣ ꯅꯪ ꯍꯌꯦꯡ ꯆꯠꯂꯣꯀꯣ ꯍꯞꯇꯥꯃꯨꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯕꯅꯤꯅ ꯌꯨꯝ ꯔꯪ ꯍꯥꯏꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯒ ꯃꯌꯥꯡ ꯑꯃ ꯊꯤꯔꯒ ꯍꯥꯏꯍꯜꯂꯣ ꯍꯣꯔꯦꯟꯂ ꯍꯌꯦꯡꯂ ꯑꯩꯁꯨ ꯀꯩꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯕ ꯇꯧꯔꯛꯑꯒꯦ ꯅꯪ ꯁꯣꯏꯅꯨꯀꯣ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯊꯥꯅꯤꯜ ꯃꯗꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯆꯪꯈꯤ ꯊꯧꯕꯅ ꯑꯣ ꯁꯦꯠ ꯑꯔꯦꯝꯕꯩ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤꯍꯦ ꯀꯧꯅꯗꯕ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯂꯣꯏꯐꯥꯎ ꯀꯧꯅꯔꯝꯃꯣꯏꯗꯧꯅꯤ ꯊꯧꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛꯁꯤꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯨ ꯀꯥꯏꯅꯕ ꯊꯃꯣꯏꯁꯨ ꯀꯥꯏꯕ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯃꯧ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯇꯣꯏꯕ ꯃꯥ ꯂꯥꯛꯅꯕ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯩꯅ ꯁꯤꯟ ꯂꯥꯡꯗꯣꯏꯕ ꯋꯥ ꯐꯖꯔꯦꯍꯦ ꯑꯩꯅ ꯏ ꯀꯥꯔꯛꯇꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯐꯝꯗ ꯕꯣꯝ ꯂꯪꯁꯤꯟꯅꯤꯀꯣ ꯅꯨꯄꯤꯒ ꯄꯨꯡꯈꯥ ꯈꯥꯔꯦꯍꯦ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯝꯖꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯈꯤꯕꯅꯤ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯅꯪꯕꯨꯗꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯍꯦꯟꯕ ꯄꯥꯝꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗꯨꯗꯤ ꯍꯦꯟꯗꯤ ꯍꯦꯟꯃꯜꯂꯤ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯃꯧ ꯑꯣꯏꯅꯤ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯀꯣꯛꯇꯨꯁꯨ ꯉꯛꯇꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯍꯦꯔꯥ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥꯅꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯉꯝꯍꯟꯕ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯋꯥꯟ ꯗꯦ ꯗꯥꯎ ꯌꯥꯕꯁꯨ ꯀꯅꯥꯅ ꯈꯪꯄꯣꯠꯅꯣ ꯆꯍꯤ ꯑꯃ ꯃꯇꯝ ꯃꯥꯡꯈꯤꯕꯒꯤ ꯂꯃꯟꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯈꯨꯝꯈꯤꯅꯤ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯒꯦꯗ ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯊꯨꯖꯟꯈꯤꯕꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯒꯤ ꯑꯍꯤꯡꯅꯤ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯃꯥꯏ ꯀꯥꯗ ꯐꯤ ꯍꯣꯡꯕ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯍꯤꯞꯂꯝꯃꯤ ꯊꯥꯅꯤꯜ ꯆꯪꯉꯛꯇꯨꯅ ꯊꯣꯡꯗꯨ ꯂꯣꯛ ꯇꯧꯔꯝꯃꯒ ꯂꯩꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯉꯛꯏ ꯊꯥꯅꯤꯜꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯅꯁꯥ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯣ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯈꯪꯕꯣꯏ ꯀꯩꯕꯣꯏ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯇꯥꯃꯣ ꯂꯥꯛꯄ ꯈꯪꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯨꯔꯦ ꯏꯁꯥꯕꯨꯗꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯤꯌꯦ ꯈꯔ ꯋꯥꯕ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯊꯥꯅꯤꯜꯗ ꯈꯨꯗꯩ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ ꯐꯤ ꯍꯣꯡꯕꯤꯔꯣ ꯇꯥꯃꯣ ꯊꯥꯅꯤꯜꯅ ꯂꯩꯁꯅꯥꯗ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯪ ꯍꯣꯡꯕꯤꯕꯗꯤ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯥꯏꯒꯦ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯏꯀꯥꯏꯗꯅ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯌꯥꯝ ꯈꯪꯗꯤꯌꯦ ꯑꯩꯁꯦ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯑꯍꯥꯟꯕꯅꯤ ꯂꯥꯛꯏꯁꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯊꯣꯛꯈꯤ ꯊꯥꯅꯤꯜꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯄꯨ ꯏꯀꯥꯏꯅꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯣ ꯃꯥꯝꯇꯣꯞꯇ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯉꯁꯥꯏꯅ ꯌꯣꯜꯂꯝꯃꯁꯤꯗꯤ ꯂꯩꯁꯅꯥꯅ ꯀꯩꯕꯣ ꯊꯥꯅꯤꯜ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤ ꯏꯀꯥꯏꯅꯔꯅꯨꯅ ꯁꯥꯔꯇꯤꯐꯤꯀꯦꯠ ꯄꯤꯔꯛꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯗ ꯂꯩꯁꯅꯥꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯦ ꯌꯥꯝ ꯈꯠꯆꯤꯟꯅꯅꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯈꯨꯗꯩꯗꯨ ꯄꯤꯔꯝꯂꯒ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯍꯤꯞꯊꯈ꯭ꯔꯦ
Thanil khudaidu hongdoklaga moza frit ama lisalaga Leisna hibliba phamungduda masu tapna hipthai. Thanilna kaidorage nangbu sum onthoklaga leirage hairo yam yiningdrabo aigi sak phajabase. Leisna Thanil lomda mamai onsilai. Haifet Thanilgi pamomda ngatharaga makhut namana Thanilbu konsinjai. Leisna tamo ai wam ta haijage haiba ngamdadana leire. Thanilna Leisnagi laibakta nungsina chupirami. Kai wano hekta hayo. Leisna tamo nahan luhongomdaida lai khoromba chatlubani. Aduda maibi ama leirami. Mana ekhoini yamna janai. Adubu tamo se punsi kara tiena lei hai. Karigumba luhongba numitagi tha ama mari leinadradi tamogi punsi sangani hari. Aisu ahanbada thajaramde. Adubu manakta leiramniba misingduna yamna chumbani haibadagi khragra thajaba phawe. Ai tamo yaudana hingbasu ngamloi. Aduna yaradi Leisna haiba loidringai Thanilna marak thalai. Ai bhab tare. Hojik matamda maiba maibi haise thajaruba yaba nate. Adubu hoi fataba hairapase yamna chummi. Afabadi amata chumdi hainaba leibani. Phare nang kaisu nungsa thiganu. Nangna pambado ai yai. Waramlani tumjanaba tawro. Haiduna Leisnabu chena konsinbi. Leisna mathanta khanjai. Aibu waroganu ko tamo ai oidaba ngangle. Adubu aina khankiba wakhaldi ai hongdokpa ngamkhiroi. Aina pambadi ipa amadi ichegi laman khumbani. Tamosu makhoigi machane. Aina chingnadaba ngamde. Matam kharadi ai tamogi magun yengkhige. Karigumba makhoiga tamoga chap manaba thokladi ai tamobusu ngakpiba ngamloi. Thanilsu mathanta khanjai. Kayara chamkhraba Leisnano aigi punsibu sangnabagidama ikaiba pumba thadoklaga machinmakna warisi luhongba numitsida haiba ngamliba nangbu aina karigi nungsiroi. Aina nangbu putsigi thadokloye Leisna. Somdana Thouba yusu khara ngaure. Phamungda tumthaba ngamdana laptop tu hangdoklaga Leisnagi photo yengli. Thoubana Leisna nangse nasakti fasana fajabani ko. Singsu fasana singi ibema nangse. Photo fange aiga ama phau hek namina kidedana. Madi plan amada tamose attack tawramiba oire. Tamona wangba sak fajaba khara henkrene. Yai khanba yam hai. Nupa sumba fasana haiba nupini nang. Tamosi nangna robot olandori nine ko. Onjarasanoda ai robot olaudaba phai. Ainadi aise mayamna kelabani singabani na muksariba. Leisnagi khutadi aigi remote pai leiramene. Matam kharadi aidi mana phamu lepu sor thingu haiba pho loini ilure. Ending da kari sare ithanda plan prop exactna yumsida iyambagi ima sapi itei moina thonglare. Nungaibiu nateina naunaya higatana. Somda naitom paiba chekla aidi bhabna wakhal sagatlaga malamda paijarage. Ahingadu hokre. Ayuki pung manga tare. Ramdon jogging chatnaba hogatuna track pants ama setlaga kadagi thorai. Leisna duk thangwai thaba loiramle. Kitchendagi makubok hotkibagi makhol tabaduda prapap tholai. Leisna babu breakfast semlaga leijare mapan thoktringaida hana chatokpigragera. Ramdona onthokna yahongan khreda imaudia. Nama hoidi pung taruk hendri phau nongmata hogat ponte. Karai imongna breakfast loire harbanina ipa chakrage. Leisna breakfast puthokduna Ramdonda piramaga kitchenda mu changkhre. Ramdona imausi masakna masak phajariba yum koigadori. Gyan taba icha ahanina nupi khanbadi heirehe. Ayuk manna chaga thakpasi phanglaktrabani. Ngasidi haureda. Ramdon cha thakpa loraga jogging chatkhre. Thanilsu mumit phagli mikap thorai. Thanilna nupi udena luhong nungan be yahongan bahaidu oramale. Pungbu kaya tarage manga makhaidi tare. Mabu hawat khidang ngari sala chaga pusalaktida. Film dadi luhong nungan basi cha puraga nupa hauduk nadai. Hero dunaga khudang pairaga haifet singbado. Thanil murum soline Leisna changai. Leisna tamo hagat pirabo. Thanilna hagot jari chaga londrabo. Nangdi haudopaga changtina luhong nungan baga manjadida. Leisna ngakna
Kaino tamona haidubo Thanilna Ihe mau anobi manjade Nupana tumlinge Zapuraga Hodopa he Changnaidana film dadi Leisna noklaga Sidi film sunatana Hogalo paksadi Chado chakumda nga saina leiri Babungdi hogale Imadi hogatri Thanilna Yam noksalakanuda ifa fazakai Haraga Leisna gi makut paraga chingsili Leisna As tamo ay chak thungi Chin faw sengdri loina mang thokpiri hogolo Haraga Leisna makut kan thoklaga thokre Thanilna As film copy tawrubrabu anta na suopida Punsi se film yaramdre he itausa Thanilsu hogotkre Ramdhon jogging charuba halupa phaw santi tumnaga lerambaduda hodoi Ramdhona hey tabra mama hogolon he namong nupi sina kaini khandorigi nangbo Santi mamit kangsing singi ha pung kya tarage moiba aidi kauthok ure mangga nungaina manglure dana Ramdhona pung taruk helene chalo chak thongbaga horomlani mateng khara pangluso Santi hogolaga iru prap lujaduna numogi manakta changai Santina imaudi yahongalida imadi kokse chiktana ahing tumludre nongalamdaida tumthakhra male napabung nasu hodoklamdredana Nuit mangani di sak thonghanadabani thainadi hojikandi mirolga leinadabaga adum pangthong thongnarabanida imauna thawai taana honajarabanina imasu kaisu kaide kai semluna nangbo imasu matei panglakke Leisnana ima yarani imasu isangamdabanina namo adum tawrage hojikandi luhong nunganbaga chak thongba chatnare karisu akaiba oideda ima Santina kaide laiminariba akhoi masen nungsinaraga lore natra Leisnana mani imagi breakfast kawi ay amta cha sahanjarake ima haraga cha hapliba kondu gas matakta thangatlami Leisna mathanta khalli inem poksidi wow yahausiga aisu khamlakpra yengena chakse prap mai thagatlini khambadi lairadana bebharda sina chatnabi thugairei aini yai haisini nang cha sida huga hapa yaradi nang ko nang sini imai bema Leisna mathanta pochen duna honari pungsu nipan tare Thouba hakam wawa chalaga hogolai chakhumda changlai Leisna mathanda leirambaduda Thouba usitana babi chaga leiriba khajikta thakchaba yagadro Leisna wangangde cha ayingbadu hairaga pirami Thoubana sidi ingina Leisnana pung kya taragi yengo haramlaga chakhumdagi thokre Thoubana ba good morning Leisna mapanda thorai Ramdhon mangolda khabar pari Santina nail polish sangli Santina bema phamula horendi luhong nungan bagi laktoinina imase fajandaba yade imogi imungi mamangda chopa yade Ramdhona keu namadi kebe yam pamjabani imodi thabakti kai hainare Leisnana babo 10 days ki suti lawrami Ramdhona phare dudi ibunga chawbasu hapta amagi matung thabak join tawrani habani Thoubasu cha du thaktana thanamlaga bathroom changba loiraga mangonda thorai Thoubana haure bhabi gi cha aying bathakpasidi Leisna ikai gumlakum maning manakta phami Ramdhona yahaudu ibungo khraga ngalune natai magi mamangda ikaidra Leisnana aikhoidi yahau yam nganeye aduna chado imagi sahalaga adum glass ta ibungo gisu haidoklure madi sahalo so hairakte adum thakra male Thoubana aina yahau thengbagi laladra Tanjaduda Thanil su thorai Thanilna Thouba nang thabak chatoribra Thoubana hoi chatkani tamo Thanilna o Leisnana chak su loramani ngandi ngalibu anobi makhut yengbo oina mayam chatho asiro Ramdhona yai nong phado ngantana chabasu Leisnana adudi ai chak semjarukige Santina semlamo imasu khujin kanghalaga changa age Leisna kitchen da changkre Ramdhona mama nang suko mause ngarang da laine matenga do khara pangsilune Santina pangni mau haisidi makuma nem seba tawjage
yumgi sa aising honazage haiduna laklibani. Thaubana chumi ima kaigi imani yauduino ima ahan oire mamogi seba phangba matamni. Thanilna aibu thabak subi ama thamba taribro itudi wahani khidreda haramlaga kitchen lomda changkhre. Thaubana o tamosi antana nupi michang changba hauredana. Ramdona matang gini ibo akhoisu namana haiba ilakraponi. Santina ilamani angang mamangsida onthoni kaiba khangdeda hanu thangda. Thanil chakhumda chak thiriba Leisna gi nakanda phamduna yengaga lei. Leisna na kaidorino tamo chakse tamo thigi haibro sum yengidubo. Thanil na kaibo aidi chakta yengbu nate ko ituda yengjabani. Leisna na nanakta leiba laklabasida ahan mamangda chokadaba thabaka tawbirakanu ko. Thanil na anaubi haisidi kharasu wakhal nathuknarini si phau yadradi ai saurakani ko. Maiba maibigibu wa lawgadra mayamgibu khangadra nangsibu aigi oizagena lawbrabu yumgi thabak tawnaba mi thambaga sumana halo hairo. Leisna na yarese chakse amta dining table da thangat piyo natu wa haningdradi. Thanil na bebarda pakhon sirira kare piro. Leisna na wa haningde su hai kochi wo korango. Leisna na chak thiba loraga mayamdu chak cha thokle. Thaubasu thabak chatkre. Imungi kupno mayam loiraduna ngahak pothage haiduna Leisna kada changlei. Thanil sofa da phomlaga photo khara yenglammi. Thanil na leisaringai photo singsidi onthokna fajareda koibaga yam chatbu maliko mi masade. Leisna Thanil na hairapadu gyan tadre karibuno haina changsilaga yengi. Leisna photo singdu ubada gyan tare. Thaubana thanambani haiba mathanta khanjai. Photo sing asi chamthoklaga thambirambagi thank you. Nangadi single photo ama phau namina kidabanina upai leitredo. Ekhoini koinarami kaina yam taksaningbado nayambasida. Leisna na tamo yenghangena thanambane akoi staff singa koibaginida. Thanil na aidi keke orazano khalure envelope daga pulap hapaga lerambasida. Leisna na horen ima hoi lapagidi sinlang khrazala. Thanil na sinkre ima ga wari sanare waramlani ngahak potharo lao aigi tampakta tumgero hairaga Leisna gi manakta tapna changsili. Leisna na as tamo thong thingdabani chopni ko. Thanil na kada ai leredi thongdo sasat lonsilamo. Leisna na karigi adudi. Thanil na karigi oine ituga romance tawge tawba hairaga hagatuna thongdu lonsili. Leisna na khale chopida ko makhoi machi manause nupidi okak supajani. Thanil na chalo phamungda hipjaruro aisu ngak sofa sida hipke. Leisna tapna phamungda changna hipthakre. Somdana Thoubagi office da Thoubana photo singdu uraga kari phaugi yenguna punsida khwaidagi nungsibase nang oikibani adubu punsisida khwaidagi nungsidabasu nang oirabani kanade horendi yumda ganjilo ngauthouge khara. Surasna amta changjarake. Thoubana chango bai. Surasna wakhal khara nungairabo nangbu bai. Thoubana kaide nungaibanoda amaduna yumda itay moina laksile sakna kaiba ikaiba amta khangde nupi nena. Surasna nangsu nupi makoiro aduga koklo hongtho bai aduna phani. Thoubana nupi ga khire ibo hojikti launaba koiroi matam lenaba ngahak nungainaba koibana best tarame matam lemna manghan biyadre. Surasna tawro ado si nupi se koigero masaksu fajaine yengune. Surasna photo ama yenghalami. Thoubana photo du yengbada langlen orami. Photo du urubadagi Thouba langlen makhoinigi haukraba punsigi tangkha khara ningsinglai. Langlena Thouba ai nang yam nungsiye. Thoubana aisu nangmu nungsiye langlen. Langlena lao somda tapna lao tuni ko mo. Thoubana yum halase ware. Langlena yam ngali sidi class matam su loidre. Langlen machin tum thoklaga sorry
Thouba manakta changai. Thoubana kaidorage sauriro halase haibe. Langlena saujade chalasi lao. Langlena Thouba bu chinglaga purami. Khara chatpa hobada Thouba khudi thisile. Langlen yam pakhatna Thouba sopro aya I thoe. Beg tagi ising loktholaga chamthokbirami. Thupra. Thoubana thupte nungai. Langlena beg tagi rumal ama loktholaga Thoubagi asopadu punsinbirami. Thoubana nang rumal do moti moti ko. Langlena amot banati asubani bungo phasare nakhongdo. Thoubana lawai nupa khumbijaw malabo. Surasna bye bye kaidorage manglaga lerede pamdrabo. Thouba khanglaga ha karibo pamdida sidi. Surasna gyandi yam tabanida yung koigani imanabai saigi mamanabini. Thoubana bye ai thabak khara tawkige horen wari sarase. Surasna hoi hoi phare adudi ai thoklage ko hairamlaga thokre. Thouba mathanta khali karino aina hauji uriba saktam dudi Langlen natra manida Langleni. Somdana Suras Thoubagi manaktagi tholaklaga Leisna da call torami. Leisna na da Suras aina haibado tawbirabo. Surasna tawkre gyan manghorabani. Leisna na thank you dada. Dada na ayama matamda ay tung mating pangbiduna ngasi nachalgi bibam si yawangam libani. Dadagi chawrabalaman tonsilabani. Surasna Leisna adumaina hainu ngasi ngarangda nate nanga igatina reise. Nabungna ichalgi mateng adumok pangani. Ay thamage ko atay paulaybada hairaw ko. Leisna na hoy dada. Suras Leisnagi high school senior ni luna tinarkibana mabunga magong ngasi supuli. Suraski chawraba matingna ngasi Leisna punamak lantingnaba ngamlibani. Somda Thoubasu masado ihe hinadre. Langlengi photo urubadagi haukraba warising hanjin hanjin ningsingduna leire. Numidangi pung 10 tare ahansingsu tumthanakre. Leisna amadi Thanil TV yenglaga leirami. Leisna na tamo emitse yadre tumninge yamna tumlurage nang yenghokidro. Thanil na tumthouro ai masi yengba loraga laagi yam nungairi. Leisna na Leisna mai kara changtuna phamungda hiptharami. Thanil mathanda TV du yengni. Tanjaduda mai khamuk mutkre pumamame imungdu. Mi chatpagi makhol tarduna Leisna torch kapaga haifet ko yengi. Torch ki mangalda kanagumama chatkhiba ui. Leisna na tamo Leisna sumlakpana marks upami ama lepaga leibadu ure. Leisna na kanano adude lepido ha kaigino marks upido namaidu logtho. Leisna kizaba khara phawrami. Lepliba midu tapna tapna changai. Leisna kiraktana Thanilbu kauraga ka thong lonsinduna phamungi kachinda tasinduna lei. Kagi thongdu kamaina hangbuno khangdi tapna hangdoroklaga Leisnagi manaktamna changsilai. Leisna na kanano nangbo tamo ngoksinagano nangna sanai natro se marks logtho. Marks upiba nupaduna Leisna da kupangna tharami. Nupaduna nakandagi mondu paiduna Leisnagi mamaida namsilami. Nupaduna nangna tawba thabapu karigi khangoi nang laman khumbala iba natra aisa nang yamna apangomi oina uraba male. Ngasidi nang punsi loiba tare napagi manakta nang su thabirani. Leisna mondu logthoknaba honari. Sor honba warakpadagi makhongdu fiting kauraga wana khangli. Masa pomba phajinbagum tawre. Nupadugi marks tu logthoknabasu kanna honari. Leisna makhutuna marks tu logthoknaba honabada nupadugi mamitta makhutuna thinbadagi mondu khangtha thadorai. Marks tu su logthoe. Tanjaduda mai lakpaga Leisna kanna laurai. Tamo Leisna na tamo haina larakpududa Thanil chensil e. Thanil na manglakna male. Leisna mitpangose haina Leisna ba hongdoi. Leisna mamit khangpang pangthorei. Thanil ubada amuka lawi. Voima Leisna Thanil bu laktani inthoi. Thanil phamungdagi ontharami. Ai voima kari mangno nangidubo. Leisna masadu humangna purupe gyan sutarakle.
Leisna hausikidubu mang oiramaba Thanil da yenglaga khangau hogotli tamo soikre Thanil na yai mang sinaraga phudawni Leisna mang da tamo na hat ki toramini ne Thanil noklaga aina duswa nang hatoiba amdabu nokige nang mangdu case leiko Leisna shiramoidraba sibu Thanil na table nakaldagi bottle du lamlaga sibe yadri isingsa thakseluse Leisna bottle du lauraga ising du thakseli Thanil pung baro tabada ngairi mangba phakre ngantana Leisna ha baro is mang naklamdadana mu Thanil ba pharaga buthoe haido toranu ai tv muthalukige tumlase Leisna mathanta khali manglanduda haramliba wai singduga onthokna ki khreda edi tumina doise aibu khangbajala khangera khangwera ai Leisna ni mitna singdaba yade Thanil karino bem nang amu manglaga leri dubo tumba kaidoge Leisna ha karibo Thanil sidi tasina ngawrba kainom tawri tamo sangbiragi tumthose Leisna ngamaroi nang hana tum Thanil Leisna da ngakna yenglaga e karige Leisna ai tumningdre mitsingi aduini Thanil mang brabu jajat yam ngangi masi tairien masana kansira ibo Leisna kaina kangeba ai ngamaroi nanga tumba tamo somda tumuro Thanil haima sidi mata amanina ai nang mangda hat ke toramena nang ai kiriro hey ngausinanu tumodi tumo Leisna mathanda khanjai sidi yararoi ai tumsinarage Leisna tumage ngahaki matung Leisna mamit pangthoklaga Thanil tumlaba yengi adubu Thanil Leisna da yenglaga lerami Leisna khangdana masado handoi hoima Thanil handakti tuminna pena noi karino nangna tori dubo ima hoi taba tare tamuna kaisu tawroye onthokpani da ko masini pise Leisna ikai gumlakum tapna hari tamo oiramasu kini ngasai mangdudi Thanil aigi khut anisa punsilagero yam kiraga aduidi nang nungaina tumba yaridana Leisna farese tumasi hatkiga hatsaro Thanil nokfe tawna hoi hangduma pina macha nungsimandana hatu edo hek tawra loire Leisna Thanil mamit paini yenglamnaga matung onthoklaga hipkhre Thanil changsinduna Leisna bu tapna konsilai Leisna di mihun kanna chonglibani adubu Thanil tapna tumthakre Leisna tumdi tumkramale isasi onthokna chingnakhreda moi family pulap sibu aibu khanglabajala as khanglamoida aisu wakal khanba henjilaba haidu tumba themage hengamu nganna haudoinina mawa phabi khara sakigi matam kharadi thabak chapa hauba nimitagi drama hauge aisu Leisna su adum tumkhre ayuki pung 3:30 tare Ramdhon jogging chatluraga halai Thanil cha kap ama pairaga mapad pirami Ramdhon kaino nangna tawriduna churaba ngantana Thanil as babung sisuba ahingdo namong nupi mangaknadana phana kuina tumde waramani na hodopidre Ramdhon mawanobi mangaknareba yai ipasu nangi stage tu kalakte matam khara yengbiu ibungo nangbo Thanil karino babo jajat yam ngangtori ai changhoragi Ramdhon noklaga chakap tu pairaga mangonda pamtharami Leisna mikap thorakpada pung yenglubada thengame Leisna pung side as masinu pasisu hodorakdeba aina chingaisa chumdoini aibu chokhange tawri oiramni masu phattaba yaramdoini Leisna prap hawali phamungdu loiselamaga kadagi hatu thorai tanjaduda thaubasu imung chaklapaga hek thenjinai Leisna ayo namitu udra Thoubana nangi namitu udra yahoduga yamalalamdaine Leisna nathawro kusi haramaga Leisna bathroom lomda chatki Thoubana ngarang nahanda luhongda ngairi hondadi hautre he masi itai ngoresu ai khutta lanba soiroi Thanil Thouba lakpadu ubada Thanil nangna ngarang halaktraba kaida leiruba Thoubana imanaba singa party ma yarubani da tamo Thanil imada di pau haikibro Thoubana
Hoi, haikibani. Ai ngakta tumukigi. Fazana tumaktre. Thouba mai kada changkhre. Thanilna kada changpada Leisna hawatlamle. Leisna hawatkhre khangbai bathroom room da lai. Leisna mamit mamai taraga iru luba loiduna fidon chingkhatlaga thorai. Thanilna breakfast loirabani semo oro. Leisna na as tamona tawriro. Thanilna nang wani na loisinbirabani. Leisna na imaga babunga hawatkrabo. Thanilna babungdi jogging chatluba halakhre. Imadi hawattribani. Leisna na ngasidi tamona ise phajana chophaleba phai phai. Thanilna aina kaida chophaliba nangna nungaina tumlaga leibaduda waramnani na hawdopidre breakfast su sembire aduga chophali sidi ayaningde ko. Leisna su Thanil sauki tarena taptharei aduboba tamo wana bani ai dum hawdopiramnadi phaba ai phi honglukige aduga chak thongnaba tawrage. Thanilna hinjang sembiro moro. Leisna na yare nupana yawbiyo haide. Thanilna nupi yawdaba imungni akoisu loi haida. Leisna na yam semyungaga semdo omo haramlaga Leisna kada changkhre. Somdana Thouba mai phamungda changduna tapna hitharami aduga mathanta khalli karino asinu pisina aiga khanabasu lekhiba nate mana ingonda tawribu mongsibo sau langdana adum lei lobo phangaudabai khoidowa sauning bane play tawrambai khoidowa sauning bane arembada namaidu acid haijenba soiroi nupinam. Thoubagi kagi thong thilei. Thoubana kanano luanda bane chango odo. Leisna breakfast puraga Thoubagi manakta lai. Leisna na breakfast purak bane inaugi. Thouba Leisna da khaani gi nang kai nungai tabalege engonda yam usi thoidana tawrido. Leisna pesinaraga aina kai dorage laibakta tamlamdre neyambana aibu phabire sibu aigi iralo da Thouba aidi nangbu. Thoubana iyambana nangbu phabire kaina nangna khoi tamo phaba natro. Leisna na oh sorry aina phaba haiba chado thakto neyambana lonbani adu haramlaga Leisna kumthakre. Thouba khoiduk thippa makai sauraga breakfast adu langkhairami mingnai nupi adu sittaba sala nupi macha nangna mukken mukpada Thouba ai yogadra nangbu aina yumsidagi tanthokpa ngamdraba ai Thouba natre khangu. Thoubana glass langbadu tabadagi Thanil chensilai. Thanilna Thouba kaidore breakfast kase loina chakhairi kaigino. Thouba phatharaga tama kaisu tawde khutai takibani. Thanilna ye natai mada ama pihalakese. Thoubana yare ai chare itai mo wana bani sida muka hal anu tamo ai ngakta pothagi. Thanilna oh phare chara adi hairaga makhara kumtharai. Thanilna kaino ne asina ithak thakatna lehorisina. Santina asoba kaidorena naudu pochei lamba makhol tari dubo. Thanilna kaisu tahudeda makhutagi chakaptu takhiba oramale. Santina imadi ipa hepa khatana phamungdagi chenthorei ahingsa hek tumba yade aduna yahausisu hekta thengkiba. Thanilna doctor ama yengsiro ima. Santina yanida thabak wabagi orini maina phasakini. Kitchen da Leisna do cha ising kan honari tanjadu da Thanil changai. Thanilna bem na angang da kai hairuge. Leisna pakhatna kaisu haidena kaidoroge tamo. Thanilna kaisu tawdeda cha kaptu langma manba manadi takhibani hai. Leisna na kaigino made amuka piru sora. Thanilna yarni piranu ma chare hayowi. Leisna na aidi nanang no pagasu phajana khangnadri inthi nuaina su kongnade aduna waga haiba ngamjadeda ikai angang su natre. Thanilna karigi ikarino adum phajana kaubiyu nangna matai ma haidu orabanina pokmina bana nawni khanna hek loina biyu. Leisna na adubudi aisu koina dana bahaina thingnabu khudingi nungsina kaurini. Thanilna nangbudi gyan yam taida yumsigi matik chaba mau haido oigani thaje ainasu. Thanil nakanda leiriba thangdu pairaga Leisna gi manakta changsilai. Leisna thangduda munni yingi. Leisna na kaigi thangno thanga pairi dubo. Thanilna
Kaino, thang paiba yadro. Nangsu ngarangi mangduna pangkida kiraba. Irombada chainaba maroi sobirake tawni. Leisna mathanta khali. As, aidi thilaktoba malure. Karino aina tamobu pangsingda chingnara isina. Chingna phamthoi. Masu yumsigi mini. Makhoi amatani. Leisnana thangdo piro ai soirage. Nupi leina nupana nupigi thabak tawbase. Yungi mi ataina uraga aina ngamba mankiniba. Leisnana thangdu lauraga maroidu soirami. Thanilna is yam haireda wangangbade aina di nang wahaningdriba. Leisnado masado ithak thakatpaduna thangduna makhatuda heklensinkre. Ayo as Thanilna yengo si kai sare aina dum tawrasu yabasida haiduna Leisnagi asokpo makhutu Thanilna chupirami. Leisna ikaina tamo sum leisenbaduda ikairapa thabak tawfam khangdi. Thanilna khatliba haidura se khutse ngak paisilamo ai benet purake haramlaga Leisnagi manatonda siklami. Leisna sor sang no honthai ai sisuba cheksindi ataidi kharabu phare phatte khangbai tamo sini aina yamna chingnarisi. Thanil benet puraga Leisnagi asokpoduda napsin birami. Thanilna thabakto puning changna yenga tawko amuk sokhini ai mapanda khabar paruge. Leisnana kaino mana hairamisina thabak puning changna tawkaina as chingnabase sum hele puning changde kaise loin khangeba amon mi lairunu haido bet makokla khangdre asina phatabagi phataba ngakta yumnina. Numit kharanigi matung Thanilsu thabak chatpa hore. Leisna su hore. University da oza anauba join tawba mayam meeting tawrami. Malemna University sida ngasi oza ni join tawre. Makhoi ani dudi Dr. Thanil amadi Dr. Leisna mayam oza anauba ni sibu welcome tawba oina program macha amakhak sinjabani. Oza sing sakhang wakhang naduna wari watai sanari. Ibem sana noi ani di nahasu oiri thabakpu ngantana phangise farabani. Adubu senjak waiba ngaktani dana ekhodi mathang si yongna bahonabada icha metric thadore. Miss Leisna bu chahi kya surage? Leisna chahi haidokpa ikaida 33 sure madam. Ibem sana naurida oza masak phajaba ma laise pakhang oiradi phahaurohe. Leisna madam sisu onthokpa. Ibem sana afaba haisidi lemna tharoi dawni apangbi chahi matang do hinjin khradi farak tajani. Henthoina Madam nangi khadang do mi ngasida lakpa mesi mokok ngawramani ko. Ibem sana moini hena singamdoni ibem ma mayamdu marang class angmana sang pung ani adai tarame. Thanil hanbada gari du thodorei lambida Leisna lepaga lerami. Thanil gari du haifet khami. Thanilna Miss Leisna yum handorabo gari yaropro. Leisna Sir ngasidi nganasu halabanina abungdo lawba lao haibani thaba ama chatli hai adum ngairagena leirabani manung sangbasu talaba. Thanilna adudi ai drop toromage kaigadra. Leisna kaidida sir. Thanilna gari du thonghang do piraga Leisna du phamale aduga gari thauba horami. Ani du ngak tumina leinei. Thanilna Miss Hoile kaidu bu. Leisna sinjamai chinga mathaktani. Thanilna SP lai ngamhoi manaktaro. Leisna akhoi babani. Thanilna o babungdu ai masak khangini akhoi daga thaina yam la ambani. Leisna o adudi horen akhoi da changkhisira sir babasu yumda leiramo hairage. Thanilna hoyayi nganjungali. Leisna mapada phone tawrami. Lengamna icha thoibi baba pharak tarin tawrise thengani. Leisna tani yare thamage. Lengamna babada saurabo nangbo hello thamgreni. Thanilna kaidorage. Leisna babado thengkani hairaba sir. Thanilna o kaide no phajana korake dudi. Leisna hoi sir. Ani du lakpana Leisna gi yum yore. Leisna kumtha hore. Lehaurage sir. Thank you so much. Thanilna kari gi thank you no hai lambisu police bu chale ko. Leisna mathanta khalawi. Sir se masak yam phase he nupi ga thira jalo. Pakhang malida mai mong sidi. Babaga su hana khangnare
hekta hairagidaba mada. Thanilsu sum lakpana Leisnada phone tawrei. Thanilna hello nupi. Leisnana kai lege tamo nangbo thabok ka halabo. Thanilna halaiye Kishampat yogdore. Leisnana adudi ai amte lawba lakpigero thabok su loire aidi. Thanilna hoi hoi leramo laage. Thanil Leisna lawba lae. Leisna su geta Thanil bungai dun leiri. Thanil yoksalakduna Leisna gi manakda khami. Thanilna kakal odana. Leisnana kazarage lambi chilise udro. Thanilna ai nupi se office hal asu masak thi deni. Leisnana gari do phajana thau family mamaram chaduna khatnabai khoido ba songin bane. Thanilna migi family khana jabadubu nana kaido sauriba. Leisnana ho nupa do nupi ama chenchila e nupi ahan leina aduga ahan do divorce tawa pame nungsidre pamdre sini ahan duna divorce tawa ngamoi atombi du luhongba yaroi tanthokona tawribani. Thanilna pamdradi nungsidradi berani matamsi. Leisnana nangsu ai pamdre nungsidrena ama pusilaktoiro. Thanilna karibo. Leisnana kaishu haide ngasi thabak join tawba nungaibro haiba. Thanilna nungai ai khatanate nupi amasu join tawe SP laingamgi macha nupi orame mapana thilakpo oramale hanbada mapadu thabak chilena lambida leirambadagi mayum phau thinbirame. Leisnana kari haiba o yam tawrami jani ne ngasi khakta unaba midubu nangi gari sida hapaga mayum phau thilamiba adusu nupi oibe interest lei oramni mana phamnamba sitlo aina phamise as daw ga yaro aina bloodline pulina chingerisa soidreba. Thanilna haima karino masina ngangli singsibo khambali ba haibuduro. Leisna wangang baga chap lepkhre karim ta hairaktre. Thanilna bem aya sorry male yam pakta batawnu icham chamna thinbiramani da nangbo. Leisnana ho icham chamna pusinbira o. Thanildi somda kanna noi. Leisna saubuna lorabani. Anidu wangang radana yum yore. Leisna get hangdoklaga prap changkre. Thanilna hey ngai khone get silon silam kho. Thanil get to lon silam laga kar changai. Leisna di sauri bani phi hongdoklaga thokre. Thanilna peli he kari nungi asing bhaizaru bano asigi dangta sauri male aisa nungdi nungsiba sa aniko. Leisna makhai kasing wai sitna mathanta urum soli aina masimasu pharamoi haise thajarabani nupi da choppa imungni masi imungse pulak mai hek thadok lamba soiroi sumsit kadu mathong maram khangdre pangsit ta setli thaubasu mai gari sodu langlang sanaraga changai. Leisnana steer manaktu sitlingai Thoubana kange tawi gari sodu khutagi takre. Leisnana sumsitna soga gaiga ayong nasitkre. Leisnana kaigino aigi manakta kuitan tanaise natu atombidigi wakhal khaluso ai manaktaga changbirakanu. Thouba gyan ga tadre karibo. Leisna khonjil do mana dena yingkhalai. Leisnana ihe ina oire kakhalo mi onare. Thoubana nuksi hidre awoiba haramnaga kakakre aduga Thanilgi manakta lai. Thoubana tamo itay mana isaw to horise kaigino. Thanilna ha makhadasu magi isaw yohorabo onthok panida ho ngasi thabok join tawba aduda nupi amasu tawminabani. Nupi do SP lengamgi macha nupi orame aduda masu gari pharak taraga lerambaduda mayum phau hek thinbirure adugi wari do mangonda harubai sauribani. Thoubana o adubu kai mau phatabagi lana khanjaini hairamaga thokre. Thanilna karino masina hairamisina amo. Thouba mai kada changai. Thoubana great idea tare he babung lengamgi machanupi yes tamogasu thabak tawminare haiba nupi dugi mo mato yengba tare tamodi phajabanina ho kacharamadi mating pangba tare adu already Leisna out. Somdasu Leisna isaw leptri khoido sawningbane sumchitsina kansilamdoni masigi Thouba haiba min nai sisu yaroi sen paibagi haunabi mi usitaba nupi da chopa haise moigi aroba subject ni yam thuna para tambidaba yade. Somdana laizagi yumda
Lengamna icha thoibi baba la e Laiza thorai mina ngasai imanaba maga lakpani pabung unhan ge tawraka Lengamna so sorry baba thabak na yada tawrini ado nangna harido namanabra natraga amaduro Laizana baba su ai khangnaba leite khangi natra ado ngasi ega join tawinaba sarni maming Thanil kawe thamai bandagini mana baba khangi harakpa aduna ai thinbirame aduda baba masa khangan ge tawbani Lengamna Thanil haibu kananone kaureda baba de masa udradi khangaroi ado ngai khone ichadi wakhalama khanba malida Laizana mi kaisu khanjade ado masakti khwajama haramlaga Laiza mai kada chinsinkhre Lengam sobhada phamlaga phaklang theliba magi nupigi photo du yengi Lengamna mama nang leijaramladi ichase kaya da haraujagada machin manau ani subasu nate nupa na ha koibasu nate ngasidi nachase apang nungsi phawraba malene mama leijadabanina mapa aina mama mapa anima oibagi ichase mapada koiduna pause tamjaribani chawraba yumsida ipai cha khak lairakpase ngasidi ichagi thamoina hana amukta udriba harauba ama maithongda ubase mapa aisu nungai ichana pamjariba nupado masa masa yanazaradi mapa aisu loini yagani khangdreda nachagi komaise nangdi uba phangdredo Laiza mai phangda phangduna momon nokna wakhal tawjari sardubu nupiga koramdradi phanida kaigi noina amukta phawkhidriba ihulama kanna phawrakliba mina hainariba nungsiba haibado masi oridara Somdana Leisna mathanta prok saktana sumjita taini haibadu thoe mana makuga manemgagi kasit ke haina lakpada phone da wari sabatai Ramdhona date 3 da more dagi potu lawrugadabani pung 10 chap chana handakti sohen yadi ko hanasu magi loya haiba police macha aduna chapke tawi handaka soiraba noi loini hingdre khang ai thamage Leisna khungthang tapna handoi aduga maning thonglom da tholai loya da phone khudak ta tawrami loya na hello Leisna na daloya babung hoi tim do more dagi date 3 pung 10 da lawnani haina ki phone da pause hairapani ai thamage Leisna phone du thamlaga imung da changai changakpada makuboksu maninglom da lapaga mapa chanare Leisna pakhat kumlakum sumsitu pairaga changkhre Ramdhona karino asina maninglom dagi sumsit puraisina maning maya stop oirini phai Leisna maku maningi kada changai Leisna na ima wayam ta khomjinjage Santina hoi dustbin duga puthokho amta ima haidokpa kaure Leisna na puthokjage ima Santina imaudi maram mokpini imana di nangse ningol yaujadabagi ichanupi makni khanjariba Leisna kadu loisalaga dustbin paiduna thorai Leisna na manempo aphabi sari neba wahai gadi haikre bebhar da sizinabadi aise yam apangbi khunungdi nupigi style da khali male tha pha kisanudana hanubi nang nakhwang do thudike Leisna thabak loisilaga bathroom da iruba loiraduna mai kara changai Thanilna kaino nang halakpadagi kumthakibaduna sunga karaktrise pungse mari makhai tare Leisna mingsil mamangda dryer du pairaga masam du kanghali Leisna na airo jagoi saruba lai haraubada maibi sagena Thanilna karino masibo irenjana khumba yabasida sawba hoji pho phatribo Leisna na saujade nayum konungse langnaba masaidi taklurini waga wabane pothaba sangde aduga hangliba wahangdubu chanaribro Thanil sophada phamlambadu hogotlaga Leisna gi manakta tulama tharaga phamlai Thanilna ihe aina soirabra tawrise wa ngangna Leisna gi samdu sumpai sanai Leisna na kaino tawridubo tamo thabak halakpadagi TV thagatana sophadu da adum longaga leirido tandro irugado khrakha luthokpa tamo noina chinna nause mot patana ribra kainom tawri Thanilna nupina sawbasi ngsikreda ngasaina ayukta luzarabado Leisna na o ayukta lukhradi anirak luba yade haiba ma leibra lurira ludrira khangde amuktabu uzade Thanilna amuksu aina soirine iru lubada hayengdi yenghalage ko
ai iruruba udrina aduk yang waro bahonabro ha soida yengani hayeng Leisna nokningum lakum machindu pairamaga hogotuna phamungda hipthakre Thanilsu hogotlaga Leisna na hipliba phamungda masu hipsilaga Leisna bu konsili Leisna na nasadu yam sai hando yam ware ai ngakta tungge batamo Thanilna tumjaro disturb tobiraro waramani aisu nang nakanda tumjage yaiko Leisna kemta khumde Thanilsu kaisu haibidre tumjarasanu haina Somdana Langlena amadi mama wari tawrami Langlena ima akhoi naudo kanadana luhonge haido ai masak udaba kuire yam uninge memana ho Imphalda senjau paiba imungdani aikhoina chatrasu yarani nangna nadana leininge matam oibaduda yawandrabani hidak to changnaina chaba kaunu ibema nangna naraga ima tofom khangde boidumaga wari iniga adu tawriniga adum khotana leikhrani Langlena adubo ainaro imasima memana wakhaldo nungai bakhalo nanaw nupasu nandom chahoida coaching gi nena laikre ima isa khakta leibanina nangna nasila adi imasu waye haujiktine kaimta khanbiranu ko nanaw nupinasu saubada loirabani nangbu yungo palaro hebro Langlena ima tose yung panbe matangdu dine hodo piranu ayungo palaro ibungona he nupi thiraga mauna ima otpiradi aduna ima sanglaga adum leiradongni memana ima gi khanbiyo haide ima sikradi nang kanaga leihongni tosi sumba wari si tawraga nang amuk naba horkani chengse usilo aduga thoro hinjang leiba ima ga thousi Langlena hoima Langlensu gyan tare masasu nungaire depression leikibanina wakhal nungai traba matamda magi anaba hek hawi aduna doctor chang naina yengduna hidak chari bani Somdana Liza magi upudu hangdoklaga phi mayam puthokduna indana mingsel yengi Liza na phajai sima chusidi luhongnongan bagi thamge asisu phajaini tanjaduda mapasu kada jangai laingamna kaidorino nangdia macha thoibia Liza na ha baba phi singse thuplambani laingamna o loisalu luna nana leidongni ado nangi driver ama ipana kaurage haibo ichada hangena la ini Liza na as baba driver ga thambinu da tali mi mamangda ikaise baba na sanglaga thinbiyo sangraga ai auto da dum laksage laingamna phare adudi baba su pension phangdoba chahi amata ngaire dana sidaidi ipana dum thiladawni Liza na aise chahi 39 surabani baba lesabi aribigi list ta chankhre laingamna Isabu kanana liri haino masak matau phajari chahi 19 malida ado nangi khangna jaba lairadi ipada hekta iro koiganu ipana kalingai nangi mafam amadi khangningi Liza na kuiraroi ai pawa dum haijara age Liza phi jaramba singdu mapaga wari sana na loisenkhre mapana Liza gi ka manungda thelibu photo singdu sum yengi Liza na kaino yengi du baba Laingamna ichagi photo singa se sum yengi bani aidi nana namagi photo yauna chauna thekpasida ichagi ka se kya changba tale nama hekta ningsing lai Liza na aidi photo singa se yenglaga imado leiri haina khalini baba tu sigi high school gi class 5 ta namkiba photo sinung sidra Laingamna ichana second rank adum taina kapado Liza na tu sinupa sini first rank adum ta le rido Sauning bana idi class 6 ta sainik ta selection fangena tamkre adudai aina adum wan ta horidana Laingamna phare baba fresh up oithoklugi aduga walking hak thoge marup singsu thongnarani Liza na hoi baba mapasu thokre Liza photo duda munna yengi Liza na maming dusu kawkhre ni masakadi yam phajabani rasi chadum yawradana kuchubudi aini hena ngawbani duhonglamnanida moidi aina sum master net phd adu ada sum tam leiringaida bit leitrabani hoiba langbasu phangakti narangi sardu urubadagi lesabi machagi wakhal galai
ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯌꯥꯝ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯩꯁꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯏꯪꯈꯥꯡ ꯆꯠꯅꯕ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯅꯔꯤ ꯂꯩꯁꯅꯥꯅ ꯇꯥꯃꯣ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯤꯟꯗꯣꯛ ꯊꯤꯟꯖꯤꯟ ꯌꯥꯔꯣꯏꯀꯣ ꯍꯦꯛ ꯗꯦꯂꯤꯚꯔꯤ ꯆꯠꯂꯝꯃꯕ 이와 보이디 하이바 레이티 강호 타닐나 하레 하레 양기거 나삭도 사리 앙오부두가 꽃 아무부두가 싱리 파이프가 로이 우리 상라가 ngang 야이 레이스나나 꽃 가닝드디 에인 하이세 밥다자우 타닐나 아도 에이 타바바 nga이리거 레이스나나 까리보 타닐나 아코니 루홍바 타파바두부니 레이스나수 밥다레 노페 떠라가 단자 얌사디 와리도 타바도리 깨도세 하이바노 타닐나 하니문 자루세 하이바니다 레이스나 파몽다 레이리바 베그도 바이칼라가 ꯑꯩ ꯃꯈꯥꯗ ꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯒꯦ ꯊꯦꯡꯈ꯭ꯔꯅꯤ ꯇꯥꯃꯣ ꯊꯥꯅꯤꯜꯅ ꯍꯅꯤꯃꯨꯟꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗꯨꯗꯤ ꯂꯩꯁꯅꯥꯅ ꯍꯣ ꯑꯃꯦꯔꯤꯀꯥꯗ ꯆꯠꯁꯦ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯊꯥꯅꯤꯜ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯄꯔꯐ꯭ꯌꯨꯝꯗꯨ ꯐ꯭ꯔꯤꯠꯇ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯆꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯤ ꯏꯁꯩ ꯉꯪꯉꯪꯗꯅ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯏ ꯊꯥꯅꯤꯜ ꯒꯥꯔꯤꯗꯨ ꯁ꯭ꯇꯥꯔꯠ ꯇꯧꯔꯦ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯒꯦꯠꯇꯨ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯏ ꯂꯩꯁꯅꯥꯅ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯠꯂꯨꯈꯤꯒꯦ ꯁꯥꯟꯇꯤꯅ ꯆꯠꯂꯣ ꯆꯠꯂꯣ ꯊꯥꯅꯤꯜꯅ ꯂꯩꯁꯅꯥꯕꯨ ꯗ꯭ꯔꯣꯞ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯂꯒ ꯊꯥꯅꯤꯜꯁꯨ ꯌꯨꯅꯤꯚꯔꯁꯤꯇꯤꯗ ꯂꯥꯛꯏ ꯁꯣꯝꯗ ꯂꯣꯌꯥꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯣꯐꯤꯁꯇ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯊꯥꯕ ꯑꯣꯐꯤꯁꯔꯁꯤꯡꯒ ꯃꯤꯇꯤꯡ ꯀꯟꯅ ꯇꯧꯔꯤ ꯂꯣꯌꯥꯅ ꯅꯣꯏ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯚꯥꯞ ꯇꯥꯔꯦꯀꯣ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯇꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯃꯦꯞꯁꯤ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯃꯣꯏꯁꯦ ꯁꯣꯝꯗꯩ ꯂꯥꯛꯇꯣꯏꯅꯤ ꯑꯔꯥꯛꯄ ꯒꯥꯔꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯆꯦꯛ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯏꯚꯟ ꯇꯥꯌꯔ ꯐꯥꯎ ꯆꯦꯛ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯑꯦꯁꯥꯏ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯅꯪꯒ ꯑꯦꯁꯥꯏ ꯄꯥꯔꯤ ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯀꯨꯞꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕꯁꯤꯡꯁꯦ ꯁꯣꯏꯗꯅꯕ ꯍꯥꯏꯒꯗꯕꯅꯤꯀꯣ ꯃꯥꯂꯦꯝꯒ ꯄꯥꯔꯤꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯌꯦꯁ ꯁꯔ ꯂꯣꯌꯥꯅ ꯅꯦꯛꯁ ꯋꯤꯛꯀꯤ ꯃꯟꯗꯦ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯈꯔ ꯑꯦꯂꯔꯠ ꯑꯣꯏꯁꯤꯀꯣ ꯁꯤꯗꯩ ꯍꯦꯟꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ ꯆꯠꯂꯣ ꯆꯠꯂꯣ ꯅꯊꯧ ꯇꯧꯔꯨꯔꯣ ꯑꯦꯁꯥꯏ ꯄꯥꯔꯤꯗꯤ ꯔꯥꯝꯙꯣꯟꯒꯤ ꯃꯤꯅꯤ ꯄꯥꯎ ꯄꯨꯝꯕ ꯐꯣꯟꯗ ꯔꯥꯝꯙꯣꯟꯗ ꯂꯤꯔꯝꯃꯤ ꯂꯣꯌꯥꯁꯨ ꯑꯄꯪꯕ ꯃꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯦꯁꯥꯏ ꯃꯥꯂꯦꯝꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯋꯥ ꯂꯣꯏꯅꯔꯕꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅꯁꯨ ꯄꯥꯔꯤꯕꯨ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯪꯉꯤ ꯔꯥꯝꯙꯣꯟꯅ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩ ꯑꯦꯁꯥꯏ ꯑꯣꯏꯅ ꯄ꯭ꯔꯃꯣꯁꯟ ꯐꯪꯈꯤꯕꯅꯤ ꯁꯣꯝꯗ ꯔꯥꯝꯙꯣꯟ ꯃꯩ ꯍꯧꯅ ꯁꯥꯎꯔꯛꯏ ꯃꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯕꯨꯡꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯁꯤ ꯈꯜꯂꯨꯔꯒ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯐꯥꯎ ꯌꯥꯎꯅ ꯁꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯩꯁꯅꯥꯕꯨ ꯐꯥꯕ ꯇꯥꯔꯗꯤ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯅꯕ ꯁꯥꯟꯇꯤꯗ ꯋꯥꯔꯣꯟ ꯄꯨꯝꯕ ꯇꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯊꯧꯕꯁꯨ ꯑꯣꯐꯤꯁ ꯉꯟꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯦ ꯌꯨꯅꯤꯚꯔꯁꯤꯇꯤꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯂꯥꯏꯖ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯗꯣꯛꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯏ ꯒꯦꯠ ꯃꯌꯥꯗ ꯒꯥꯔꯤ ꯈꯥꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯌꯨꯅꯤꯚꯔꯁꯤꯇꯤꯒꯤ ꯒꯦꯠꯇ ꯂꯥꯏꯖ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯃꯄꯥꯗ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯏ ꯂꯥꯏꯖꯅ ꯕꯥꯕꯨꯡ ꯂꯥꯛꯑꯅꯨ ꯌꯥꯔꯅꯤ ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯅꯕ ꯂꯩꯔꯦ ꯂꯥꯏꯖ ꯒꯦꯠ ꯃꯌꯥꯗ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯊꯥꯅꯤꯜ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯉꯥꯏꯔꯤ ꯂꯥꯏꯖꯅ ꯏꯀꯥꯏꯕꯁꯨ ꯈꯪꯗꯦꯍꯦ ꯑꯩꯁꯦ ꯃꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯔꯤ ꯈꯟꯈꯤꯗꯣꯏꯖꯥꯠꯅꯣ ꯑꯩꯕꯣ ꯑꯁ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯦ ꯏꯀꯥꯏꯔꯤꯉꯩꯗ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯕꯤ ꯆꯍꯤ ꯍꯦꯟꯈ꯭ꯔꯅꯤ ꯂꯥꯏꯖ ꯒꯦꯠꯇ ꯍꯪꯒꯠ ꯍꯟꯗꯥ ꯆꯠꯂꯒ ꯂꯩ ꯇꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯊꯥꯅꯤꯜ ꯊꯣꯔꯛꯏ ꯊꯥꯅꯤꯜꯅ ꯑꯣꯁ ꯃꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤꯅꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯗ꯭ꯔꯣꯞ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯁꯤꯔꯥ ꯇꯧꯔꯔꯣꯏꯗ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯂꯩꯁꯅꯥꯅ ꯍꯪꯂꯛꯂꯗꯤ ꯆꯤꯟ ꯊꯤꯕꯁꯨ ꯇꯜꯂꯤ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯀꯧꯔꯝꯃꯒ ꯀꯟꯅ ꯊꯧꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯊꯥꯅꯤꯜꯅ ꯕꯕꯥ ꯉꯥꯏꯔꯤꯔꯣ ꯂꯥꯏꯖ ꯂꯥꯏꯖ ꯊꯥꯅꯤꯜꯅ ꯗꯥꯏꯔꯦꯛ ꯍꯪꯉꯛꯄꯗꯨꯗ ꯏꯀꯥꯏꯕꯣꯏ ꯀꯩꯕꯣꯏ ꯉꯥꯏꯔꯤꯅꯦ ꯊꯥꯅꯤꯜꯅ ꯑꯣ ꯉꯥꯏꯍꯧꯔꯣ ꯉꯥꯏꯍꯧꯔꯣ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯊꯨꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯉꯥꯏꯅꯔꯦ ꯑꯩ ꯍꯜꯂꯝꯃꯒꯦ ꯂꯥꯏꯖꯅ ꯍꯣꯏ ꯊꯥꯅꯤꯜꯗꯤ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯥꯏꯖ ꯏꯀꯥꯏꯗꯅ ꯃꯊꯟꯇ ꯁꯥꯎꯖꯩ ꯑꯁ ꯉꯥꯎꯔꯦꯗ ꯑꯩꯁꯦ ꯃꯤ ꯃꯃꯥꯡꯁꯤꯗ ꯕꯕꯥꯁꯨ ꯂꯥꯛꯑꯅꯨ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯗꯣꯏꯅꯣ ꯑꯩꯕꯣ ꯑꯣꯇꯣ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯥꯗꯣꯔꯦ ꯇꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯊꯧꯕ ꯒꯥꯔꯤ ꯃꯃꯥꯏ ꯀꯛꯂꯒ ꯂꯥꯏꯖꯒꯤ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯈꯥꯝꯃꯤ ꯊꯧꯕꯅ ꯀꯩꯅꯣꯝꯇ ꯍꯪꯖꯒꯦ ꯂꯥꯏꯖꯅ ꯀꯔꯤ ꯊꯧꯕꯅ ꯁꯣꯝꯁꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡ SP ꯂꯩꯉꯝꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯂꯥꯏꯖꯅ ꯃꯥꯅꯦ ꯀꯩ ꯇꯥꯛꯄꯤꯒꯗꯕ ꯊꯧꯕꯅ ꯑꯣ ꯑꯩ ꯇꯥꯃꯣ ꯊꯥꯅꯤꯜꯒꯤ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯥꯅꯦ ꯌꯨꯝ ꯍꯟꯗꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯑꯩ ꯗ꯭ꯔꯣꯞ ꯇꯧꯖꯔꯝꯒꯦ ꯌꯥꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯂꯥꯏꯖ ꯃꯊꯟꯇ ꯈꯜꯂꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯁꯤꯕꯨ ꯉꯥꯎꯖꯥꯠꯂꯣ ꯀꯤꯖꯩꯌꯦ ꯉꯝꯃꯔꯣꯏ ꯇꯣꯡꯕꯒ ꯊꯧꯕꯅ ꯁꯣꯝꯗꯅꯦ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯁꯦ ꯌꯥꯔꯗꯤ ꯗ꯭ꯔꯣꯞ ꯇꯧꯖꯔꯝꯒꯦ ꯇꯥꯃꯣꯅ ꯉꯔꯥꯡ ꯋꯥꯔꯤ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯂꯤꯔꯛꯄ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯂꯩꯉꯝꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒ ꯖꯣꯏꯟ ꯇꯧꯃꯤꯟꯅꯩ ꯃꯁꯛ ꯐꯖꯩ ꯈꯣꯠꯂꯤꯅ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯌꯥꯝꯕꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯥꯏꯖ ꯃꯊꯟꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯜꯂꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯣ ꯋꯥꯔꯤꯁꯦ ꯆꯨꯝꯗꯤ ꯆꯨꯝꯃꯦ ꯃꯅꯥꯎꯄꯥ ꯑꯣꯏꯔꯝꯅꯤ
ꯁꯔꯁꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯄꯥꯝꯕꯖꯥꯠꯂꯣ ꯍꯥꯏꯁꯦ? ꯐꯔꯦ, ꯌꯨꯝ ꯐꯥꯎꯗꯤ ꯗ꯭ꯔꯣꯞ ꯇꯧꯍꯜꯂꯒ ꯋꯥꯔꯤꯁꯦ ꯈꯪꯂꯒꯦ꯫ ꯂꯥꯏꯖꯅ ꯍꯣꯏ, ꯌꯨꯝ ꯐꯥꯎꯗꯤ ꯗ꯭ꯔꯣꯞ ꯇꯧꯕꯤꯔꯣ, ꯑꯩꯁꯦ ꯒꯥꯔꯤ ꯉꯥꯏꯔꯝꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯣ ꯅꯣꯏ ꯇꯥꯃꯣꯅ ꯀꯩꯀꯩ ꯍꯥꯏꯔꯤꯅꯣ? ꯊꯧꯕꯅ ꯇꯥꯃꯣꯅ ꯁꯣꯝꯁꯦ ꯄꯥꯝꯖꯕꯗꯤ ꯃꯥꯜꯂꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯟꯗꯤꯁꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯔꯕ, ꯇꯥꯃꯣꯁꯦ ꯉꯔꯥꯡ ꯌꯥꯝ ꯀꯞꯈꯤ꯫ ꯊꯧꯕ ꯒꯥꯔꯤ ꯊꯧꯊꯧꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯔꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯖꯅ ꯅꯣꯏ ꯇꯥꯃꯣꯗꯤ ꯑꯁꯨꯛ ꯆꯥꯎꯔꯒ ꯀꯩꯒꯤ ꯀꯞꯄꯤꯕ? ꯊꯧꯕꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯥꯃꯣꯁꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯤꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯥꯃꯣꯅ ꯄꯥꯝꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯠꯇꯦ, ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯃꯆꯤꯟ ꯊꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯒ ꯇꯥꯃꯣꯗ ꯅꯝꯗꯅ ꯂꯩꯁꯤꯟꯕꯤꯕꯅꯤ, ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯌꯥꯝ ꯉꯝꯃꯤ, ꯑꯩꯈꯣই ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎ ꯐꯥꯎꯕ ꯈꯠꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ, ꯄ꯭ꯔꯣꯄꯔꯇꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯖ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕꯁꯨ ꯐꯥꯎꯏ, ꯊꯋꯥꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕꯁꯨ ꯐꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯖꯅ ꯍꯥ, ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯇꯝꯗꯕꯨ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯎꯈꯠꯇꯕ ꯅꯨꯄꯤ? ꯂꯥꯏꯖ ꯃꯊꯟꯇ ꯈꯜꯂꯤ, ꯑꯣ ꯁꯔꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯋꯥꯅ ꯂꯦꯜꯂꯤꯕ, ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯕꯨꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯏꯍꯨꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯔꯕ, ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯗꯣꯏꯁꯦ? ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯒꯗ꯭ꯔꯥ? ꯑꯩ ꯑꯝꯇ ꯍꯥꯟꯅ ꯊꯤꯒꯠꯄ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯊꯧꯕꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯜꯂꯤ, ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯈꯜꯂꯝꯕ ꯂꯣꯏ ꯑꯣꯟꯅꯔꯦ, ꯅꯁꯛ ꯑꯁꯨꯛ ꯐꯖꯕ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯇꯥꯃꯣꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯤꯁꯤꯟꯗꯣꯏꯅꯣ? ꯌꯥꯁꯨ ꯌꯥꯔꯣꯏ, ꯃꯣꯔꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ, ꯊꯧꯕꯒꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯩꯁꯅꯥꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤ ꯆꯪꯗꯅ ꯑꯥꯎꯠ ꯇꯧꯕ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯊꯧꯕꯅ ꯂꯥꯏꯖꯕꯨ ꯃꯌꯨꯝꯒꯤ ꯒꯦꯠ ꯐꯥꯎꯕ ꯗ꯭ꯔꯣꯞ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯧꯕꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯣꯀꯣ, ꯑꯗꯣ ꯒꯥꯔꯤ ꯐꯔꯛ ꯇꯥꯔꯁꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯌꯥꯅꯤ, ꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯥꯔꯠꯅꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯖꯅ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯀꯦ, ꯊꯦꯡꯛꯌꯨ ꯊꯤꯟꯕꯤꯔꯛꯄꯒꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯖ ꯋꯥꯈꯜꯗꯨ ꯏꯅꯨꯡ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯃꯥꯏ ꯀꯥꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯐꯦꯟ ꯊꯥꯔꯒ ꯐꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯖꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯁꯨꯛ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯤꯁꯤꯅ? ꯀꯣꯏꯅꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ, ꯃꯤꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯤꯖꯔꯕꯗꯨꯕꯨ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯂꯤꯔꯛꯑꯗꯤ ꯉꯥꯎꯋꯦꯗꯨꯅꯤ, ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯀꯥꯗ ꯀꯩꯁꯨ ꯌꯦꯠꯂꯣꯏꯗ, ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯐꯪꯖꯗꯕꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯐꯥꯕꯤꯒꯤ ꯃꯤꯡꯊꯣꯜꯗꯨꯗꯤ ꯄꯥꯝꯗꯦ, ꯑꯩ ꯁꯔꯕꯨ ꯀꯩꯁꯨ ꯈꯟꯖꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯔꯅꯤ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯂꯩꯁꯅ ꯊꯥ ꯐꯥꯕꯒꯤ ꯆꯠꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯦꯔꯤ, ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯃꯁꯝꯗꯨ ꯁꯦꯝꯖꯤꯜꯂꯤ, ꯅꯥꯀꯟꯗꯒꯤ ꯆꯟꯗꯣꯜ ꯂꯨꯕꯥꯛꯇꯨ ꯂꯧꯔꯒ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯅ ꯆꯟꯗꯣꯜꯗꯨ ꯊꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯥꯅꯤꯜꯅ ꯌꯥꯔꯦꯗ ꯈꯔ ꯀꯦꯔꯗꯤ, ꯐꯖꯔꯤꯉꯩꯗꯨꯗ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯦꯟꯅ ꯉꯥꯎꯍꯜꯂꯒꯦ ꯈꯜꯂꯕꯣ? ꯂꯩꯁꯅꯥꯅ ꯅꯣꯡ ꯐꯥꯗꯣꯛ ꯆꯠꯆꯕꯅꯤ, ꯀꯦꯊꯗꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣ, ꯁꯨꯇꯤ ꯂꯧꯗꯧꯁꯨ ꯁꯟꯗꯦ ꯇꯥꯁꯜꯂꯕꯅꯤꯅ ꯃꯥꯡꯖꯔꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ꯫ ꯊꯥꯅꯤꯜꯅ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕ ꯆꯠꯄꯕꯨ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏ ꯀꯦꯅꯔꯗꯤ ꯀꯣꯏꯕ ꯆꯠꯂꯗꯤ ꯑꯩ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏꯀꯣ, ꯃꯄꯥꯟꯒ ꯊꯣꯛꯍꯟꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯪꯁꯦ꯫ ꯑꯗꯣ ꯃꯥꯏꯕꯤꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯉꯁꯤ ꯊꯥ ꯐꯥꯔꯕꯅꯤꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯁꯥꯡꯉꯅꯤꯀꯣ, ꯑꯣꯃꯣꯔ ꯑꯣꯏꯅꯕ ꯊꯥ ꯑꯃꯒ ꯍꯥꯞꯄꯣ ꯍꯥꯏꯗꯣꯏꯔꯥ? ꯂꯩꯁꯅꯥꯅ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯨꯝ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯉ ꯂꯩꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ, ꯐꯤꯗꯣ ꯁꯦꯠꯄ ꯂꯣꯏꯔꯗꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯉꯥꯏꯕꯤꯔꯝꯃꯣ꯫ ꯊꯥꯅꯤꯜꯅ ꯃꯦꯟ ꯄꯣꯏꯟꯗꯤ ꯃꯗꯨꯅꯤ, ꯑꯩ ꯊꯣꯛꯑꯦꯀꯣ꯫ ꯊꯥꯅꯤꯜꯁꯨ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯩꯁꯅꯥꯅ ꯇꯥꯃꯣꯁꯦ ꯑꯇꯩꯒꯗꯤ ꯃꯥꯟꯅꯗꯦ, ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯦꯌꯔ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯧꯕꯤ, ꯂꯨꯅꯁꯨ ꯇꯧꯕꯤ, ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯏꯜꯂꯤ, ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯐꯥꯎꯗꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯅꯤꯡꯂꯤꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡꯁꯤꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯣꯏꯒꯗ꯭ꯔꯥ? ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯇꯥꯃꯣꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒ ꯃꯥꯟꯅꯔꯝꯂꯗꯤ ꯑꯩꯇꯅꯤ ꯃꯥꯡꯖꯍꯧꯗꯣꯔꯤꯕꯁꯦ, ꯍꯌꯦꯡꯒꯤ ꯄ꯭ꯂꯥꯟꯁꯤ ꯁꯛꯁꯦꯁ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯏꯁꯥ ꯈꯔꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯌꯥꯔꯦ, ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯗ, ꯅꯣꯡꯗꯝꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯂꯩꯁꯅꯥꯁꯨ ꯀꯦꯕ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯊꯥ ꯐꯥꯕꯒꯤ ꯃꯦꯝꯆꯥ ꯍꯣꯏꯗ ꯊꯥꯅꯤꯜꯅ ꯊꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯂꯣꯌꯥꯒ ꯁꯥꯟꯇꯤꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯔꯤ꯫ ꯁꯥꯟꯇꯤꯅ ꯏꯃꯧꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤ, ꯏꯆꯥꯗꯒꯤꯁꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯤ, ꯆꯥꯛ ꯏꯟꯖꯥꯡ ꯊꯣꯡꯕꯅ ꯍꯥꯎꯔꯤꯕ, ꯌꯨꯝꯒꯁꯨ ꯂꯨꯅ ꯅꯥꯟꯅ ꯊꯝꯃꯤ, ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯌꯥꯎꯖꯗꯕꯅꯤꯅ ꯏꯆꯥꯗ ꯏꯆꯥꯒꯨꯝ ꯈꯜꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯂꯣꯌꯥꯅ ꯏꯅꯦ ꯍꯣꯏꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯄꯪꯊꯥ ꯊꯥꯒꯠꯄꯤꯔꯦ꯫ ꯁꯥꯟꯇꯤꯅ ꯊꯥꯒꯠꯄ ꯅꯠꯇꯦ, ꯑꯁꯦꯡꯕꯅꯤꯅꯦ, ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯁꯨ ꯊꯕꯛꯇꯤ ꯃꯩ ꯍꯧꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯥꯟꯁꯦ, ꯑꯗꯣ ꯅꯣꯏ ꯃꯥꯃꯗꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯗꯒꯤ ꯂꯧꯒꯗꯕ ꯃꯇꯦꯡ ꯌꯥꯝ ꯂꯩꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯂꯣꯌꯥꯅ ꯃꯥꯃꯒꯤꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯉꯝꯕ ꯃꯇꯦꯡ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯄꯥꯡꯗꯣꯏꯅꯤ ꯏꯅꯦ꯫ ꯁꯥꯟꯇꯤꯅ ꯑꯗꯨꯅꯤ, ꯉꯥꯏꯁꯦꯟ ꯍꯥꯏꯁꯤꯗꯤ ꯑꯃꯅ ꯋꯥꯔꯦ ꯑꯃꯅ ꯄꯥꯡꯅꯤ, ꯑꯃꯅ ꯋꯥꯔꯦ ꯑꯃꯅ ꯄꯥꯡꯅꯤ, ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯚꯣꯠꯇꯤ ꯅꯪ ꯃꯥꯃ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯥꯒꯗꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤꯅꯦ꯫ ꯂꯣꯌꯥꯅ ꯃꯥꯃꯕꯨ ꯚꯣꯠ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯂꯦꯞꯈꯤꯗꯣꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯣ? ꯁꯥꯟꯇꯤꯅ ꯂꯦꯞꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣ, ꯔꯥꯖꯅꯤꯇꯤ ꯇꯣꯛꯄ ꯌꯥꯗꯦ, ꯃꯃꯥꯡꯗꯨ ꯁꯨꯞꯅꯒꯤ 2,000 ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯍꯦꯟꯈ꯭ꯔꯤꯁꯦ꯫ ꯂꯣꯌꯥꯅ ꯍꯣꯠꯅꯕꯤꯌꯨ ꯏꯅꯦ, ꯍꯣꯠꯅꯕꯤꯌꯨ, ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯀꯥꯕꯁꯨ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ꯫ ꯁꯥꯟꯇꯤꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯍꯣꯏꯅ ꯃꯥꯃꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯂꯦꯞꯄꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯀꯥꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯂꯣꯌꯥꯅ ꯂꯦꯞꯇꯣꯏꯅꯤ ꯃꯥꯃꯒꯤꯕꯨ꯫ ꯂꯩꯁꯅꯥꯅ ꯏꯃꯥ ꯆꯥꯛ ꯊꯤꯍꯧꯔꯦ, ꯆꯪꯕꯤꯔꯛꯑꯣ꯫ ꯁꯥꯟꯇꯤꯅ
Laage laage, ima laage. Nungsikraba imongni. Santi Leisnagi matung inaraga changkre. Loyana, hairene asimasu pre-plan tawraga Ramdhon haiduna fazana tharaine matuse. Oiro hayengdi Ramdhonga loina jail yaurani. Ngasi khara nungai wari saraga leluro inebe ma. Asomda sutinina Thanilsu tofom khangdabai Laisa hoida chatlammi. Laisa hoigi gate hanglambaduda Thanilsu jange. Mangondagi Thanilna mi leibro haina korami. Laisa taraduna mapan thoraga. Sir, yam thajadi chango. Thanilna suti numitna pabung su nagena laini. Laisa na Thouba su leye masu lakpo kuidri khum yaujasano lao. Thanilna ha aina gari ma hafit khami se magi malidana khalambane no inidi kamai khangnei ba. Thanilsu imung jange. Thoubana tamo. Thanilna no inina kamai khangnei no leramisina. Thoubana thaina college pulakhibani. Lengamna mana kana. Laisa Thoubana khumlaiba pakhumdu masu kai haidono khangdabagi. Mane college ta thaina taminarkhibani. Baba mane aina sir Thanil haibado pabung Ramdhongi machanupa Thoubagina mayamba. Lengamna ye nachina naudi punna la asu yabaduda tongan hek laine. Thanilna pabo kanana khangye masu sida chatlamni de ngasi sutinina pabung thina ningdana laine. Lengamna noidi saksu loina olame noina class 12 kaba adaidera pabungna toina la ambado bot mayada. Hey icha thoibi noi tamogi aingmam de sembirao. Thanilna yarni pabung Miss Liza taurano pukse ithan thangatli. Thoubadi waga ngangdre ikaiboi tofom khanglamde. Mathanta khali masina tancha hechadana laida matu mapam chakhrena so saba laina khangde. Laizana sir inamasu ubirau yadro. Lengamna ibungabu nupi thirabo. Thanilna nanamado thapabai mapam chakki. Pabo chahi se yaraktrena pamjaba nupini mina han kitarena hekta phawrabani. Lengamna chumine maduso. Laisa haifet Thoubada yingi aduga mathanta khanje. Kaino masana yadi nupina namdana leisanbani haikidaine. Sidana harau pamjaba nupiga haisibo. Thoubadi humang kange mana hairuri singduga phone du umeta metli. Lengamna noi wari sawko ipagi call ama lae important khara oire. Thanilsu Thouba leibagi hainadadana hoi pabung ado ai hannaba tawrage ima hoi thapabai jakibadu lawruduini haife changongena changlakpani. Thouba phumauko ai thoge Laisa. Thoubana aisu laanida. Laisana ai thindoke sir. Thoubasu hogalaga Laisaga punna thorai. Thanilsu gari thoraga chatkre. Laisa get miada lepaga nangbu noi tamo se yam kapi nupina namdana lebaniga haikidaine manadi yam harauna hairamisiga. Thoubana ha kainone ikaibe oramni he. Laisana nangi se kainom leiba male aidi oidaba ngangumi se yam hainade. Thouba handakti ikaiboy drama tawri. Aina haise amta tabigo ai yam lankhre Laisa. Hoi ai oidaba ngangkhre adubu aina hariba wasimadi thamoidagi phawrpa wahaini. Aina nangbu ahanba ubu matamdagi nungsiba phawki maramaduna naksinanaba yagadra khanna ai oidaba ngangkhre. Laisa yam ngakna kaino nana ngangi dubo aibu pangya yaba nupigi type ta ai changage. Laisa mathanta imungda prab changki. Thoubasu ikaigumsu taw changbasu ngamda chatlagi tawi adubu so amuk table la thamore. Thoubana oh shit masi punamakse ma papigi yambaduna thohanbani matu nungsidabadagi hendoktana nang phau nungsiroidori changbadi thokni kaikhreda. Thouba tapna changai. Laisa sofada phamlaga lerami. Thoubana ai chatlagi tawne so kawrami aduda leire amta pass tawbiro. Laisana sodu lamaga magi sit nakanda thami. Thouba sodu lokhatlaga tapna dum thore gari du Thouba horami.
Thouba mathanta khalli karino handak tha amani sida Thouba igi daw sibo hojika nupi singse yam hamnami thaina dongna apangbi amata leiraktrene tarammega sirammega halammega haina Facebook ta panga phamnabadagi loina singatla male panglise Thouba khakta ngairamene angang class 10 12 kabina phadoribra khangdreda adubu laisesu pamdi pami he Leisna thengna kibai ihuldu chap chana phawine nupi myamgi papla khangde aina pamjabasina amata phangloidoribra kaino gyan tara matamsida hera nupani sakta paisada kai wali Manipur si nupi nghaktani numidangi pung mapan makhai tare Thanil washroom da iru mai thazaraga isai ga nganglaga monda nungai na thorei mingsel ga do yenglaga post tawri mathanda momon ka nokchari Thanil na Leisna masa nalaba yengo oi khumdene Leisna ihe aidi kering aida nupi ga loi tum lere mini se sibu aseng bi tum la jalo tap nam ta kauke Leisna tumabo oidre waramani tumjarasana Thanil khudai ma honglaga phamungda kakhatle kanghan gadu jingtharaga thari Thanil na kangnaga loi chikpa tare ne ai nupi se amuk netludana hawalani lamdana yeblage hekta si oiradi yare kokse kharadi kangdrise phamki ge da ngai tawri sengo sorga loi phunba tare masamsina mamaisida loi tare ne amta haidapige nongdi nuksi he Facebook ta khangnaraga thunaba taisu lerangbadrane add request di man han tharakibani photo du ubada aidi fake kamalure nubi phajabana add request ka tharakpududa nangdi ningaidana tumlabanina hudokpasu nungaitre ainadi romance tawgena asamada ngasi numise ngairi hoida sinabu hena nuksibe hengatli asuk nuksibi nangse aigi oibu phangjabase kiyada laibuk phabano Leisna nang tamona nangbu nuksijaba asumna nangsu aibu nuksibiu ko hoi nuksirambadi yai adubu matam pumbada khatnaba yaudana nuksijanana leminasi ko aina hingliba makhaidi nangbu namitagi napi tahalo maithongdo momon adum no hangani Thanilsu sumtapna tapna nganglambana tumthakre Leisna su masaidagi tumdaba mi hawdokpalui haibaduni Thanilna hairamba wahai singdu taruraga mamitagi mapi tarai Thanilbu khangnung nungsiba phaurai Thanilna koliba khuttu chetna paisinje Leisna na tamo aigi jingnaba kokle nangna aibu asuk yam nungsibibase ainadi jingnaruriba tamogi chamlabana to thamoi singjaba waising asina aibu khudum chankhre aibu mapoksimagi thadokbiganu ko tamo ahinga du haukhre Ramdona haiba matungina moredagi drugsing adu lauruduna uthoknaba tawri ASI parina hairapa matungina Ramdongi mising adu haina singna potu purga thorai ASI parina sir kadomdana chatlise haina kibam famdu onaroidra Loyana pari housing nangna pawam phangbani adum cheksina mitna singa galeyo asomda SI malemna thacharani pari tofong khangdre Loyaga private gari da punna chatlibanina Ramdon pari da call tawri silent thambagi khutna pari banina ring lakpadi khangi adubu kakthatle Loyana kaidore pari nasado nervous atpa malida parina ha sir kashi tawdida Loyada malemna call tawri Loyana malem kai paule malemna sir jingnaba gari du phare mayam kanna check tawri Loyana aisu yoksilani phajana munna tawramo parina sir phare haibro Loyana pot thiri jingnaba gari di phare hai pari kaimta ngangdre tumina lei mafamduda Loya su yore gari truck ani khamnaga lerami Loya su yauna poche mayamdu thiba hawi Loyana asigi folding mopak singse loina sigayu gari ani de yawba mopak makhai sigairami ani ahum sigai bahobada pot yawramba thingnare Loyana yes maleng mi singse gari da hakalo aduga pot sing aduna ayaw makhai tongana thamo
Parina Ramdonda pot phakre haina message tharami. Somda yumlomda Ramdon mai hobo makai saure. Ramdona hera ai diba asuk cheksin honababu. Santina pharabo moiba. Ramdona magi loya haibaduna phare. Ai atei khangna sanabasingda mateng hange. Yada yadraga isama horen police station da chatlaga loya ga ngangnaruge. Magi paisa kayano percentage pige haige. Nangsu mauda mateng pangnaba khara hayu. Santina thabak mafamdagi Leisnabu laktaba yaroi aruba thabak leiri haina phone da korami. Leisnana o hojikti pharabanina aise amuk kobiriba adusu nabung loyana tawbani thadok halo haidoribani ne. Yobada ngairi ai dibako mogi drama singdo amuk taba taridana. Leisna kep ama pharaga mayumda hatho lai. Leisnana ima ai lai kaidorage. Ramdona aruba wani namaga sanaro ipatho ehe. Ramdonsu mating lofam kana thiri. Santina yengoi imana haidu wase phasaba wafam dinate adubu nang yumsigi mauni icha gombini khalaga nangi nateng logdoba yadre yumsigi izat ki wafam ni. Leisnana hekta haibiyo ima. Santina napana mathangi bota kana gadra haina drug khara magi marup singna haimanbadagi more romdagi puthokure adubu nakhoi nabungna luchingba timamana phakre yaradi poto thadokro abungna 50% nabungi oyu hayena nang khara nabungda hairaga yanaba amuta siluba nangna hairadi soidana yagani natradi napabungi mingchatsu loirani jail yokhiba tare haiduna Santi kapsinarami. Santina kapaduda Leisnana ima adumna kapkanu imana kapa uraga namugi thamoise puba ngamde ai daloyada haige. Santina imongna natrabadi kanana su ngamnaroi imongna napabungbu amuta kallu haiduna kapli. Leisnana to oima hojikti kapagi matam nate ai tamo hoisu koge aduga daloyada su phanaba haige. Leisna maika da kakhalai. Somda Santina Ramdonda phone tawi. Santina moi babu kaida leirige. Ramdona ai police station da makhoi lakpa ngairiye. Santina aisu namauda themkhrabani 50% pige thado ohayona. Ramdona kaino ne 50% di yamandra. Santina adugi to o piba pidaba pharibado thado ogaloredana. Ramdona paudo sasat phaunosi nangsu yanaba ta uko namaudo. Thanil dasu Leisnana phone tawduna kaure. Thanil mayumda prabab lai. Santina ibunga somda lakho kakhat khinu. Thanilna ima kamain tawrino abung phani haise kaigino. Santina hai tumi layu ima wa haige napana tawribase noi myamgini magi mathamgi bot kisu kanabani. Thanilna kainu imana haise ai gyana matadre. Santina yengoi napabungna moriromdagi number 4 khara puthorakpani aduda Leisnagi mabung loyagi timna phare aduna nangsu mauda yaragadi thadopiyona khara themu natradi napabungsu jail soidana yorani aduga imungi izatsu. Thanilna karinu iman harisibo adumba thabaktubu tawba haunabro aibu Leisnada kamaina haidorige. Santina handakna hanmunate nangdi sida leitabani na khanglamlo nanaw nupadi khangbani noina ngasi nungairibase madugi mapandunani. Thanilna as ima noi sidiba aikhoigi yum nungairaba honabada miyoi kyagi punsino aikhoina mangalibase. Santina adu usinbagi mathau tade aikhoina moibu namdana yonbro bizabro masa masana laklaga laukhiba chakhiba ngaktani. Tanjaduda Thoubasu thabaktagi hele. Thoubana ima kamain tawrage abungdi kaida sakhrage. Santina napabungdo polisinga hainaruni na chakhibani nataimana hairadi yabasue faribado magidi mabungni. Thoubana adudi waningai oide kaino tamona phanaba sinjarane. Thanil mamada mu yengi Thoubada mu yengi. Thanilna imongsi kumai nungaidori michasi sinu hairaga ichasi haidu tani ayum sidaga leningdre ko. Santi kapsinaraga o nakhoibu chaunaba yokpada namana pa ikhoina kayada wariba yum phajaba gari phajaba adugi simathakta nakhoibu thaba amamamsu toholaba aduga hosina namana pa ikhoibu phatabane na intokadoribro achauba. Thoubana tamosu khra khantabadi phabani matamse leitre itaimada khra yanaba harisudana.
Thanil mamai kadagi thoroklaga mathakta kakhalai. Leisna sofa da famlaga lerami. Thanil ubada hawatlaga. Tamo hosi karino aina tawgadabase. Daloya su phone pairakti. Karigumba daloya na yadragana aibu mau phatabi nung ka henbi taradra. Thanilna phamu phajana gyantana sida nana kok sagadaba nati. Hoi imane ipane aisu moibu nungsidaba nati. Aisu kari haigadabano khangdre. Nang amutang hairagadi yengu. Yare fare yadre fare ai force toroi. Poto mangan kro aduga ibado jenabirano khara haibigera. Thong marumdagi santi taraduna changsilei. Karino achauba nangna haidubo posu mangba yaroi napasu kangadabane. Thanilna karino itai ina wari sabasu lummaga tanabro tawrisibo. Pabung kanbana phariro natraga pulap hagibana phabra ima. Santi mamogi manakta tutharaga kapsinnei. Inimgi bema handaki matangse nabungda phabiranu thadoklo amuta haibiyu. Ima nakhong pairaga khoiramasu khoiramage. Leisna karino ima adumaina haibino namungna ngamladi mateng soidana pangani. Daloya do hosi phone pairakti aisu hanjin hanjin tawribane. Ima wakhal wabiganu namung lerisidi. Pungdi sum thengsinki mayamdu matha sanare. Police station dagi Thanilda phone lai. Loyana Ramdongi imung ibirabra. Thanilna mane machanu pane kana. Loyana Imphal West ki police station da napasu makhongna thongna lai. Magi khusin tharang dagi drug yauba drug ani su phare. Ngasidi lockup ta thajankre. Court ta puthoklaga kari bichar tor ke habadu ngaiminarasi. Thamjare. Santina imunga kari hairino napado phone su chatkidre. Thanilna pabungda lockup ta thamkre. Court ta puthoklaga mara lei leite du lepcharani hairi. Santi asawbaga loinena kaplaga Leisna da khupakna tharami. Thanilna kainu imana tawridubo mai kari mara lege. Santina aina ngasaidagi kyarag haise masana thawa sadabane mabung natro napa bharise mabung dunasu napa masak khanglini ngaise natabro nupi se lawrubadagi ngasi imungsin awaba nanglibase chakro chatlo yumdaga leibirano. Leisna kaplaga ima namogi kari irano aisu daloyana phone pairaktabagi message su thakibane. Sigumba thabakse namo kari khange ima namosu abumbu kannaba hotnaribane. Aduga imana ai lakbadagi imungse awaba tahale habadudi namo pinjade. Namobu chatlo haina tanbiba phubiba adusu arangda thap hazariba. Fare ai ipam chatkini imana pengadaba oiradi. Santina chakro moi baba aina makoi bababu soidana kanganiye. Thobadi mamana Leisna phubaduda pena thamoida nokli. Leisna mathakta chengkhatlaga thonglon sinkre. Thanilna Leisna bu tanajai. Thanilna bem thong hangose imana ngangbado aingonda sawiro nang tamon haiba tararoidro thong hango bem. Leisna pochei khara upudagi chingthoklaga phamungda thupchili. Thanilna thongse ai kakhairo haibra ha makhadagi Santina lauri. Thonglon silaga yumsidaga sisanbiganu. Thanil sauraduna ima wa makha tarakanu aina sauradi afabo oiro. Santina ijadi napadagi nupini hena lura boire. Sumkre tha phada ngairi ija se manglidako. Thobana sumdari kaino nacha adhamwara se nupi khutta leiba luhongu nganbadagi urabani. Thanilna ima aina to hairi to ipana tawriba thabakto afabani haigi hairo noisu madu khangna support tawribani ne iba manghanbada nakoi enisu yauribani. Thobana aigadi palakano pabungna tawrido vote kini vote kari ngaidadi ipa minister nena nangsu mukpa yauramni ne. Thanil sauna makhada kumtharai aduga Thoubagi collar du pairaga kinba thinjali. Thanilna nang palle kaidoga habano nayamba phuge habro angangna thaksi khasi naidaba. Thoubana kaisu leitaba nupi sigi hakanda napanama nanau pha phuba hatba ngamdori ne ha iyambada khut thai deba leitabani maram charadi ko. Thanilga Thoubaga phudatnarai. Mama Santina kanna khamdokli. Santina napagi waringai sida kari noina tawise asoba thado. Hey Thouba nangso hallo hey tangombe nawa khamlong sinaba tarin he thadok mangni noeni bo. Leisna chentharakuna Thanilbu chinglaga pughatki. Leisna tamo kaino tawridubo angang macha dawna aidi phatabini yumsida aigi leibagi hak leite phatibi aigi maramdagi nachene naw khatnaba honabro. Leisna kagi thongdu lonsinkhre. Thoubana iyambo orasu nawa lawde
adhamora nangondabu kanano sitoino Santina yare nangsu nganglano napabunggi kaidosige haido imai sa khanaba natana oiraroi somdana ka manungda Leisna kaplaga kaigi anganga manaraga khatnarino tamo ngasi aina uriba tariba singse ai mangga chap manayi Thanel phamungda Leisna thuplamniba phi singdu khomjilaga upuda namsinki Thanelna nang chatpa yaroi ai leiba mafamda nang leigadabane nang leitradi ai yumsida leiroi makhoina ngangba taruno be Leisna gi makhuttu pairaga Thanelna magi mathabakta thammi aduga hairei aina buliba mihulse nangini nang yaudraba matamdudadi mihulase hungani khangano phataba moidi isona waraksano ima oresu ipa oresu ai phatabagi mating pangloi ai nang yam nungsiye ai bu thaluk tuna chatkino be haina Thanel pena kaplai Leisna su Thanel gi mataududa kaple tarakliba Thanel gi pirang sing adubu Leisna na taithopi Leisna na tamo adumna kapkano nangna kapladi ai su yengduna leiba ngamdi ai tamobu am wahalaroi tamobu thadukuna apom kaida su chaloye ai tamobu thamoi singna nungsiye Leisna na Thanel bu chena konsinbiduna kapminarami Thanel na farese nangsu kaplano waharani ekhoini asidagi tongan charesi moiga pularoisi asu phataba singsiga ai punba pamdre Leisna na tamo tungana di chagumse imaga thokbagadi karamna leigani Thanel na moigi khanba matam natre moi wakhal khanba ngamlaba ngaktani afa phata karino khangna phataba tawriba moibu aina warauda ngamde ekhoini asidagi tongana charani ai pochei leiruge nangi purakpa gas pon loina akhoi kar pusalasi Leisna na phare tamogi wakhalna adu yauradi aisu tamona haiba yaragi Thanel na nang thong chena lonsilaga leramo ai lakri phau hangnuko Leisna na hoi cheksina chatluko tamo Thanel thokre Leisna thong tu lonsilaga sofa da makhong thangatuna phami mai thongda momon noklaga first plan success aina ga kan bidoi mali aina plan silaga aina kan doiba never aisu mo of abisagena ai babungbu soidna kanni gaina haibaduda kandoiga mali hanubi hojik nangi turni aigi maida khupana thakibagi lamandi namite napi ororo tahalaga ikhong paraga lale haijangani aduga Thouba nangdi useless ne natu thibasu khangoi namana chak thongaga hauna chaw number 4 karbar tawbagi machano papa khangduni na nupina leibirani hayengdi khabarda photo kona na yaurani namana cha pamino ngasidagidi freedom iwase noina poklasu noidano tawdine hojikti tamonasu noibu yadre kalak tumpeli het pokpana chana fau warauraba haise nangbu kayam phabi mama oidorige ngambu ngami ngarangda tha phada ngairiba engonda mawa soktarena chagi butawi kayam kuina imangda aphabi sasana doino ngasidi asengwa saktamdo chongthore edana namana cha kapminaraga chara helu ngasidi Leisna hawalaga upudu roisili kadu tarutanana thamami Thanel su dukan thokuba halae Thanel na thong hango Leisna ai lae Leisna na tare tamo thong du hangdopaga Thanel na tatomba chingbora do saida thambiramo Leisna Thanel da yenglaga momon noi Thanel na se pusalo asigi ahangu mati ase kitchen semge ai gas pukhalake saida lepamo Leisna na yam tandi Thanel na karino ipot loksin babu tanba yabro phatradi phatabai thabak tawba taba Thanel na chakhomdagi burner dagi cylinder dagi loin loksilure kongadu mathang thangai Santina loire ichanu pa poksabagi mahiro ena urisibo yam ngammi nupi se icha se thamada on he olida napana lokapta jail changbra su khangri aduga chairak sida noina tongana chana bagasu tawribani ne Thoubana ima gas ka loi pukre ekhodi kamai tawni Santina puning pusanu hani leidudi mitse tare de kon thokna yumsiga thadokhradi wai sangani Thoubana lamse kanai minde leirige ima Santina ho na pabungduna ichanu pa ahandi mama mapa manang siba khangbani mana akhoi ahumbu kondorubani na
ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯗ ꯄꯥꯟꯈꯤꯕꯅꯤ ꯊꯧꯕꯅ ꯑꯣ ꯂꯣꯏꯔꯦꯗꯅ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛꯀ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅꯤ ꯁꯥꯟꯇꯤꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯅ ꯌꯣꯟꯕ ꯌꯦꯟꯕ ꯈꯥꯏꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯅꯄꯥꯒ ꯑꯩꯒꯅ ꯋꯥꯅ ꯁꯥꯈ꯭ꯔꯕ ꯌꯨꯝꯅꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯅꯝꯕꯔ 4 ꯀꯔꯕꯥꯔ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯊꯧꯕꯅ ꯎꯀꯤꯜ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ ꯅꯃꯧ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯁꯦ ꯖꯥꯠ ꯖꯥꯠꯀ ꯇꯧꯔꯛꯑꯗꯤ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯑꯦꯍꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯁꯥꯟꯇꯤꯅ ꯃꯣꯏꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯄꯪꯍꯦꯟ ꯍꯦꯟꯖꯤꯟꯕ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯅꯦ ꯊꯥꯅꯤꯜ ꯍꯣꯏꯁꯨ ꯄꯣꯠ ꯍꯣꯟꯖꯤꯟꯕ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯃꯐꯝ ꯆꯥꯅ ꯆꯥꯅ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯊꯥꯡꯖꯤꯟꯗꯅ ꯁꯦꯝꯃꯤ ꯊꯥꯅꯤꯜꯅ ꯁꯤ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯌꯥꯔꯦꯗꯅ ꯂꯩꯁꯅꯥꯅ ꯍꯨꯃꯥꯡꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯅꯁꯥꯗꯣ ꯏꯔꯨ ꯂꯨꯊꯣꯛꯎꯔꯣ ꯊꯥꯅꯤꯜꯅ ꯅꯪꯗꯤ ꯂꯨꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯂꯩꯁꯅꯥꯅ ꯇꯥꯃꯣ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯂꯨꯔꯒꯦ ꯊꯥꯅꯤꯜꯅ ꯂꯨꯃꯤꯟꯅꯕꯗꯤ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯂꯩꯁꯅꯥꯅ ꯏꯁ ꯂꯥꯜꯂꯛꯁꯤꯗ ꯈꯜꯂꯛꯑꯅꯨ ꯊꯥꯅꯤꯜꯅ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯂꯨꯃꯤꯟꯅꯗꯕ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯁꯅꯥꯕꯨ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂꯒ ꯕꯥꯠꯔꯨꯝꯗ ꯄꯨꯁꯜꯂꯤ ꯂꯩꯁꯅꯥꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯑꯣ ꯇꯥꯃꯣ ꯉꯥꯎꯁꯤꯟꯅꯅꯨꯁꯦ ꯊꯥꯅꯤꯜꯅ ꯕꯥꯠꯔꯨꯝꯒꯤ ꯊꯣꯡꯗꯨ ꯂꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯁꯥꯋꯔꯗꯨ ꯑꯣꯟ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ